Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrote Muaz ibne Jabalore Yamanor governor banai di fiçar. Allar pegambor lamattún añçi añçi zar, Hozrote Muazore gurar uore suwar gorí diyaró. Hozrote Muazore Allar pegambor hoódde, "Muaz, akhlis dinaka yakfikal amalul qalil." Ó Muaz, tottú dinor hamore oinnáre urai gorá no foribó. Raite raibbar nomaz foratta no foribó, dimmor ruza rakatta no foribó. Foroz san adai goijjó de óile, eklasor sáte añí Hódare razi goríballa olfo amol goilleyó, olfo ham goríleyó, tottú kafi ói zaibó. Eklas hoódiyan bicí boro ciz ze, Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ulamaye keramor, fukahaye keramor mojlisot zaibar cómot eklasor sáte zaibálla toufik dan goró. Fariyum né za báiyain? Bái o muhtaram buzurgo dosto, niyot ziyán, niyotor bútore ziyán bout báiyain dosto bout dhíla niyot asé. Kiyó hoódde than than cúndor mikká asé, ekká fúni saigói. Kiyó hoódde durottu aiccé, céhara saigói. Kiyó hoódde ibá mahfil kayem goijjé de ibá dustó añár bái, no zaile mottor cekayet goríbo. Cekayet tán fura bilaigói. Bout zone bout dhíla niyot loi mahfilot no aiyé. Héçe bútore manúic uwá bicí barik manúic, manúic uwá bicí bála manúic, manúic uwá kamiyab óiye de manúic ze bái aibár cómot. Aijja moloi sábor than saibálla zaidde no, moloi sábor céhara saibálla zaidde no, Allah wahdahu la sharika lahu re razi goittó zaidde, en gorí niyot gorí aiccé de manúic uwá kamiyab. Hozrote Thanobí rahmatullah alai, zibá mujaddidul millat, zibá fokihul umma, Hozrote Thanobí rahmatullah alai, Acrof Ali Thanobí rahmatullah alai, ibá nizor kitabor mazé ekkán gótna lekédde. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, zibá duniyar mazé bicí Allah wala buzurgo, tarár suhbotor mazé manúic zodi ekkána gorí boicce de óile, Allar banda ibáttu zibon balaibálla kabil ói zagói. Hozrote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alai nize fonna foredde zamana sástoro fua asé de hé thaimot, aijjó olfo gorí boic óiye de, 10-12 bosór óiye de ziyán. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai ek bole boro alemor mahfilor mazé, ek bole boro alemor mojlisor mazé zar. Hone zar de bái? No mate ó. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah. Onora añár hotá buzón né ze? Dec dháke asé, hotá boner né ze? Niki hotá no boner? Saiyó, ekta no dóriba dir. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alai zati zati hoddúr zai baade bole, aró duwá manúic lot faiye sáñti boni giyói. Ela ek soforor mazé tinnúa manúic zadde óile bout dhoilla hotábattára no hoó ziya. Ó bái, tuñí hoçé zodde? Hóde añí folana zagar mazé uggúa boro buzurgo sáb asé, boro alem sáb asé, íbar suhbotor mazé zaidde. Toi ki hame zodde eçé? En hoiyé mottor Allar zate pake añáre gorib banaiye. Góror mazé hoiya beci hamani hom. En hudu manúic nai ziya. Male kolil, ayale kosir. Allar pegambore fana saiye, "Allahumma inni a'udhu bika min qillatil mal wa kasratil ayal." Ó Allah, añí tottú kama sair, tottú fana sair. Ó Allah, añáttun góror mazé hom mal ónottún, hoiya beci ónottún. Endilla hodún bái ain nai, biyan háile hazainor sinta, hazain no háile biyanor sinta hodún bái ain dukkur zibon gorer de asé. Allah taala rizik gore fora gori de. Tin zon zadde héçe, ekzon zadde bole góror mazé thiañ foicá nai de. Óde íba bicí boro alem, íba bicí boro Allah ala buzurgo, íbar suhbotot zaibar ekka dua gora dim. Allah Rabbul Alamine arekka tuáñgor banaibálla, góror mazé thiañ foicá beci dibálla. Óde mottor hami Allah zumodde bai hoto hona. Hotá buzó no táiyin de. Toi arekzone hoódde, Húda añí kiyólla zaidde hoi faro né? Híba bicí boro alem bóli hoór. Aijja íba waz goré de hotá ín fúniyum. Híba eçe golti hoóne sóiyi hoó, aijja forikká gorí saiyum. Hozorote Thanobí rahmatullah lekédde ze fosondida wakiya. Híbattún aziya hoi ekkán hotá sual goríyum, íba zodi boro alem ódde óile fottí hotáre juwab di faribó. En hoi niyot gorí zadde ottór mazé Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi hoódde, "Ó bái, onora to ekzone ekkán ekkán goros boyan goríla, niyot boyan goríla. Añár to onor ekkán niyot nai. Añí mottor zaite kiyólla hoi faro né? Íba Allah wala buzurgo, íba alem sáb, íba boro alem. Íbar aziya mojlisor mazé zai, suhbotor mazé zai. Aziya Allar zate pake añáre íbar suhbotor mazé bole óit fare, íbar suhbotor borkot añár uore foredde óile, Allar zate pake añáre uggwá Allah wala banai fare, Allah wala bonedde óile, Allah honnán loi razi óde, honnán naraz óde, yián foriso gorí no faijjum né?" Ela tin zonor niyot howan óiye ze? Tin. Zar maháfelot golér goi uba mojlisor mazé manúic hújum, dinor cíkkot ókkol dedde thaimot mojlisor get bái goródde ottór mazé Hozorote Cék Abdul Kader Jilani gura fua fise fise, uitará boro duní zon age age sámnottún añçer deri ze. Endilla maháfelot goródde ottór mazé e alem sáb íbaye dhak maredde, "Ó Allar bonda, folanar fua folana, tottú añár mojlisot boyan foribó." Keén hoóidde ze? Tottú añár mojlisor mazé boyan foribó, zai faribi. Allar zate pake tore góror mazé tuáñgor banati banati hottór banaibó hoi faron né? Saiyó diya. Tor góror mazé cúna candi baade, dinar derham baade tor góror mazé kessú no táibo, tor góror mazé bekkún furaiya táibo. Thiañr foul uggwá no za, biyene ze. Íbare hoódde, tottú añár maháfelor mazé boyan foribó, añár suhbotor mazé boyan foribó. Allar zate pake tor góror mazé cúna candi dinar derham furai dibo, tor tenge tenge bát háibo. Zai faribi, tui ze goros loi aiccós, goros furo giyói, goros zai faribi. Íba buz faiyé né ze ela? Ela zibáye alem sábore forikká goittó giyé, gom né hóraf forikká goittó giyé. No buzón né ki de? Sóiyi hotá ór né golti hotá ór, mazé mazé ono golti ór né? Insán hoilé to golti no óibo ze? Hámaká óibo né? Iín aziya zasai saitó giyé de. Allar bonda íbare duróttu dai hoódde, "Ó Allar bonda, tottú yó boyan foribó, tor foila sualor juab yián, dusára sualor juab yián, tesára sualor juab yián, tui zai faribi. Kintu ekkán hotá monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot iman nan hári loi félaibo." قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على الناس يفرون من العلماء والفقهاء فيبتليهم الله بثلاث بليات، أولى منها يرفع طعام البركة. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah formadde, en ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé decóitta báiyainde ulamaye keramore dekí no faribó, ulamaye keram hoilé dure dure táibo, moloi hoilé sukor hál boni óde zomanat Allar zate pake manúic inor matár uore bóle tinnan bodda bodda mosibot dibo. Mosibot howan dibo ze? Tinnan. Iín hone hoódde hotá biccác né? Allar pegambor janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ek lombor mazé يرفع طعام البركة. Mosibot dibo de matár mazé, héçe bútore foila cúruttún kúb foicá gorí hamaibo, fuain Australia, Malaysia, Saudi Arab dubai dibo. Dhála dhála thiañ ókkol dibo, kintu foicár mazé borkot no táibo. Bangala 1 lak thiañ dileyo ek mac hái no faribo. Iín pegambor hoiyé de hotá asé. Mosibot ekkán bái no ze? Dui lombor mosibot, يسلط الله سلطانا ظالما. Allar zate pake zalem badcá musallot gorí dibo. Ze zalem badcáye boror izzot no goríbo, coror rahám no goríbo. Kanun banai banai zulum goríbo. No buzón né ki de? تسلط کا معنی قانون بنا بنا کر ظلم کرنا۔ Ain banai banai aró zulum goríbo, murobbi falla ibá hoói izzot no goríbo, ibá rahamor kabel falla buli hoói raham no goríbo. Buzí faijjó né ze? Allah zalem bacca musallot gorí diyé né? No de? Diyan faiye no musibot? 3 lombor musibot, يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Allar pegambor hoódde moloi diyé no fare de manúic, moloi aik uiththé uiththé aik tuwa de manúic, moloi hoilé dure táke de manúic, moloir mojlisor mazé hóraf niyot loi táke de manúic, inore Allar zate pake duniyattú zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo. Manúic ibáre hoódde, "Ó Allar banda, tottú ar mojlisot boiya no foribo, zai faribi. Tor foila sualor juab iyan, dusra sualor juab iyan, tesra sualor juab iyan, zai faribi. Kintu monot rakís, Allar zate pake tore duniyattú loi zaibar somot imani doulot tana hári loi félaibo." Dizonore diyan diyé né ze juab, zar zar moksod attú fura óiye né? Sual goitto gille sual faiye né? Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaire daki aró sinar mazé bazale hoódde, "Ó Abdul Kader Jilani, gura fua, za, górot zai aró fonná daf gorí forgói. Allar zate pake tore hottór boro alem banaibo hoi fare né, tor niyot bála de tolla. Ek din tui Bogdador mimboror mazé boi, tolla amattú auliya keram ókkol táibo, boro boro alem ókkol táibo. Tui ek din fohór gorí ki hoi faribi hoi fare né? قدمي هذا على ركاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore buli hoi faribi." Bái o muhtaram, buzurgo, dustó, e buzurgo sábe pecon goi zendilla, hoijje ó zendilla, zibar théng Allar sigori duar lagin, Allar zate pake ibáre bóle tuáñgor banati banati, hottór banai hoi fare ze. Dinar derham, cúna candi, don doulot górot furaiya, bilot saile mucót za, górot za, kiyan haro zomin, folanar zomin, kiyan haro market, folanar market, en nai de manúic hodún na? Endilla mamala ói giyé goi, buzurgo sábe za hoiye ta ói giyé goi. Ubar nam accíl de bóle Ibnu Sakka. Onora honíkottún sail óito mone hoile añí gótona ziyán boyan gorir, Hozorote Tanobi rahmatullah alaihir posondida wakiya tamam gótona iyan. Allama Ibnu Sakka iba boro elomdar accíl, ekmatro bóle musolman decor torfóttun foreign minister. Bidec zade uzir uggúa nai de, zibare uzire kharija hoó de falla. Iba boni aró ek decor safarot loi giyé de ere, Herokla bacca derbor uore forikta ói, muhabbot or mazé pagol ói aró Nasrani dormo kobul gorí félaiye, lasottún duniyattú zaibar somot Nasrani dormor uore moot óiye. Islam dormo hárai dile. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire Allar zate pake hottór alem banaiyé de, hottór kemota ola, hottór power ola, jinnate to dhoraito bóle. Ek din manúic uggúa aiyóre Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire bisar der de, "Huzur, one añárar decor mazé beci boro alem, aijja baijja bekkún onar hañsé duar lai, añár zerfua bár atiya bildingor sódor uore uiththé de, eçe hoçé giyé goi, one ekka dua goró na, zerfua bár atot aibálla." En hoi zettót mazé foriyad goijjé. Hozorote Cek Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih manúic ibáre hoódde, "Tui aijja ratiya raitor 12tar somot zai Hayatul Hayawanor mazé gótona iyan leikké. Raitiya 12tar somot mazé zai Bogdador ziyán boro koborostan asé, e koborostan mazé ziyán balur dhel asé, balur dhelot zai boi tábi, eçe uggúa kundail dibi." Kundail hoile buijjó né ze? No buzó? Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek din ecar nomazor baade elan goredde, "Hon sahabi asó, aijja añí jinnator bostir mazé toblig goitto zaiyum." Hoçé zaibo de bolo? Jinnator bostir mazé toblig goitto zaiyum, hon sahabi asó toiyar? Allar pegamboror fúañti Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu. Pegamboror fúañti zai aró foóñiccé goi. Allar pegambor hoódde, "Ó Abdullah, kundhail uggúa diba de," hoódde, "Ó Abdullah, kundhailor mazé boói tákis. E kundhailot zodi baáre neillodde óile, añí nobi Muhammadore tui loot no faibi." En hoi baade pegambor jinnator bostir mazé goille goi Allar nobi. Hoto hoctó goijjé diya. يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من اختار الحصير على السرير. Ratiya honó thaimor mazé gúm no zaito, ummoti, ummoti buli hoi. Insanottu jinnat kene hedayotor rastar mazé uçí faribó? Allar pegamborottu gór sára, bari sára. Ekkán pegambore mosjid bana goijjé de yián oddó beitta gudam. Ó fakka e debalor gór bani gún zote musolman báiyain ókkol. Allar pegambore Islam dormo cúru hoddé mazé, بدا الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ. Islam dormo cúru óiye de gurbotir halotor mazé, gurbotir halot no óiye de. Allar pegambore nizor nofsor loi zai aró Taif olar dil goi, fattór mari lorai diye. Mokkar mazé táito no de, diye né ze? Diye. Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Keñsai dhor dewar di, hañzu fatar sani di, mosjide nobowi bena goriya, dine Islam foilailo. Mokka wala nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Mokkattú nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Modina wala muhabbot gori, pegamborore badisha banailo. Taif ola nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Maijjé né? Edún mari bade, edún dóri bade, bái o muhtaram buzurg dustó, pegambore dormo no dile. No mate wa? Diye né? Onora ki wazot no mate niki ze manúc? Ore kisóttu no zurot dai di kilo, no mate de zuri ba. Allar pegambore ratiya gúm gil né hona? Kene jinnator toboligot kene hoçé ó bái? Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, Allar pegambor duniyattú zaiba de ó dó baf. E duniyar mazé fet bóri bát no háile, suk bóri gúm no dili, nizor bicanar mazé honodin háiyare cúndor gori no felos, raitor dui bák gile mottor gúmottú uçí zati goi de, edún hoctó gorili. Hone hoódde ze? Hozorote Fatema. E Allar pegambor ratiya góttu neeli Hozorote Abdullah ibne Masudore loi ar kundhailor hotá buzai diyé, onorare ekkán olla ekkán lagei diyé hotá. E kundhailor mazé boi táibi ó Abdullah, zodi e kundhailottún baáre óitte óile tui añáre loot no faibi, añáre loot no faibi, kundhailottún baáre óitte óile añáre loot faibi no. En hoi bade bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambor ódor jinnator bostir mazé zai, ó báiyain ókkol, tokrir gori agi goi. Hozorot Abdullah hoódde ratiyar thaimor mazé, ratiyar cómor mazé jinnator boro boro dhai bani aró pegamboror suhbotot zadde añí suke dekíya. Elaiyó Hozorot Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihi. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihi manúic ibáre hoódde Bogdador boro koborstanot zai kundhail dibi. Kundhail di bade eçe boibi de, "Bismillahi ala niyate Abdul Kader Jilani." En hoi bade boibi buli hoi. Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihi re bisar diye mottor torika dahái diye. Manúic ibá zai aró zettar mazé kundhailot boógi ói, jinnator bóle dhai bani bani zar, cókol bodoli bodoli. Etunor mazé lasut zar dottor mazé, honnó zar hoibar no bóle ze, jinnator zibá boro badisha asé, de zar dottor mazé. Ei, eçé ke insán uggúa boói roiyé, en hoi fusale mottor, añáre Hozorote Cék Abdul Kader Jilani di beçai diya. En hoi mottor bóle gurattú lamiyare meçi ma boi bade hoódde, onore kiyólla di beçai de, óde añár der fua uggúa ratiya cóñçottú logi goi, ibáre tuaite di beçai diya. Etunor mazé hoódde ya, ibá hon biyadobe biyadobi goijjé de, adiya Hozorote Cék Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihir bostir mazé ai biyadobi goijjé de, itará dóri angói buli hoi, dóri aner dottor mazé saádde, maiyafua asé, maiyafua bace hári loi aró, itar goddana mari di aró, zadder batare di bilaiye. Ekka ekka dami boinne de, beci dami boinne de. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, ó buzurg sábe za hoiyé ta keén gorí ósoya. Arek din bóle Bogdador mimbor mazé boi waz nosiyot goródde mazé waz goitte goitte atikka kini di giyói. قدمي هذا على رقاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor théng tuáñra auliya keram bekkúnor gordanor uore. Hén hoi mottor Bogdador zedún auliya keram ókkol asé bekkún zar zar hanet, ó Abdul Kader, aijja tuáñr théng añárar gordanor uore no, matár uore di fariba. Aijja tuáñr suhbotor mazé boi añárar Allar zate pake kolbore berai di. Tuñí aijja théng gordanor uore gadi, matár uore di fariba. E fozilot, e kabiliyot kiyór zoriya fai de bái? Ulamaye keramor mojlisot zaibar mazé niyotore bála gorí giyé de. Kiyór? Niyotore bála gorí giyé de, ekhlasor sáte giyé de tolla, Allah razi ó de, Allah naraz ó de, hotá cíkim bóli giyé de tolla. Allar zate pake Abdul Kader Jilanire zodi dami bani faijjé de óile, onor dai zodi aijja ulamaye keramor mahfelot zaibar mazé niyotore bála gorí aiccé de óile, aijja kessú cíki aró de banda amol goijjum en niyot gorí aiccé de óile, Allar zate pake onor dai yó dami bani no faribo né? Faribo né? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore niyotore fit gorí, olfo gorí ze kessú cíki aró nizor zibonore bála goríballa toufik dan gorouk. Amin. Hotá buzonot aiccé né zala? Onorare kessú niyot tiyot bála goríballa hoiyí di zuwa. Edún duk gorí, hocto gorí, terfalor mazé boi, goromor thaim gorom. Ehón to maincór cítor thaim óileyo, endilla zaba zaibba boiyar mazé gaa mazé gorom aái zagói. Hocto gorí gorom mazé kessú sára gile, ó bái, rait bór zai mari, dular tola no táile mas loi zai faribó no ze? Rait bór waz fúni aró zodi ekhlas sára fúinne de óile sóob loi zai faribó no ze? Etolla onorare ekka niyot tán bála gorí no faribó bái? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore ekhlasor sáte fúniballa toufik dan gorouk. Ekka lora sora no gorí bái, añí hodún lore rikka gorí, añáttu tebbe bála no lage. En cúndor no óibo, onora mahfelot aiccó de óile bála gorí boiyó, na ar huzur añárattú onor mahfelot mazé hotá fúnte mone goille onora zogói, onora ar 10 minit zaiballa cómoi diya giyé, hiyar fore añí abar waz gorí. Keén hoó onora? Zaibo de bái, en táile onora zogói. Kuran hádisor behétarami Allah bordac no goré. Edin nanani kitab mazé ecáror forolla tabbe fojor azan diyé de. Aijja Kurani mahfelor mazé 2 gónta, 3 gónta cómoi zodi kurbani gorí no fari hoilé, huzure ehón hoói giyé mane añára hon musolman óilam de. Fariyum né de incállah? Niki onora zaiballa 10 minit cómoi dile behétor óibo, niki onora etminanor sáte boi táiba? Keén hoó bái fisor gun? Macállah, Allah boi táiballa toufik dan gorouk. Waz gorí onda aijja duiyán hotá loi waz céc. Allah zominor mazé insán banaiyé, zinnat banaiyé. Insánor bútore, zinnator bútore maiyaiyó banaiyé, morotó banaiyé. Banaiyé né ze? Allattún bananor ekkán uddecco, haron asé ki nái? Kiyólla banaiyé de maiyafua? Morotfua kiyólla banaiyé de? Maiyafuar ham ki, morotfuar ham ki? Asé ki nái ze? Asé né ze? Abar banai baade maiyafua morotfua milai diyé, dibare cami istiri buli hoó, miya bibi buli hoó, añárar Ruáingga bacár mazé añárar kule beça beçi buli hoó. Hotá buzonot aiyér né ze? Zur milai diyé, maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Diyé né ze bái? Maiyafua íbattún morotfua íbar hotá keén gorí mana foribó de, hoddúr mana foribó de? Maiyafua íbare nizor hócomottún, cámittún hon torika loi aró sola foribó de, kessú mosola fúniballa onora toiyar asó né? Keén hoó? Dec nosto ói zargói. Ki Bangladec, ki Borma, ki Arkan. Ze cizore ziyán mazé rakíto hoiyé, yían no rakíle yíanore zulum buli hoó. Yíanore ki hoó ze? Zulum. Ziyánore ziyát raká foré, yíat no rakíle yíanore ki hoó? Zulum buli hoó. Hoó ki no hoó ze? Zulum hoibó né ze? Onorar MP sáb Abdur Rahman Bodire Niki aile siyar diba, niki terfalot bua goraiba? Siyar diya no foribo? Foribo né? Kiyá iba MP de elakar, iba elakar neta de hétolla ki diya foredde? Híbare zodi siyar no diyaró zodi aziya kurusit no bua gorai, terfalot bua goraile zulum óibo ki no óibo? Óibo na de, zare ziyán mazé Allah Robbul Alamine eribálla hoiye tare yad no erile ki óibo? Ki óibo? Zulum óibo. Allar Kurane formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah hoódde maiyafua górot boi tak, górot boi tak, górot boi tak. Jahiliyot ular mazé, maiyafuain ókkol galar mazé sona hát dóli, uçar mazé lipstik dóli aró, óine ze nizor sotor dahái dahái markete markete, bazare bazare, bile bile duitto de engorí no duris. Hoiyé ki no hoó ze? Kurane hoiyé né? Tóile maiyafuare Robbul Alaminor Kurane ki buzáito saádde? E maiyafuare Allah banaiyé de gór bútore boi táiballa. Óine ze? No né ki de? Arek ayat hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Allar Robbul Alamin morottuare maiyafuarottún lidar banaiyé, soddar banaiyé. E soddaror hotá faratiyattún mana foribó né? Ciyarmenor hotá óbai mana foribó né? No foribó? MP-r hotá elakar maincóttun mana foribó né? Maiyafualla nizor cami ódiba MP, decor netar dendilla hotá mana fore, maiyafuattú camir hotá mana foribó, no manile maiyafua íbaye camire zulum gorer buli hoó zaibo ki no zaibo? Diyan hotá loi aró añár mahfil céc ze. Faribá no bái? Hotá hoban hoiyum de mottor diyan. Tóile ekkán ekkán cúru gorí. Allah Kurane Pakor mazé formadde, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah hoódde maiyarottún morotore añí kemota ola banaiyí, soddar banaiyí. Hoór ki no hoór ze bái? E maiyafuattún nizor camiye zeén hoó eén sola foribó. Toi camiye zodi nizor bibire alga morottua loi hóraf ham goríboi, héen goríle sola foribó de né ze? Na, Allar hókum nobir torika baade zodi hono zodi hotá hoiyé de óile, hono ham goitté hoiyé de óile, maiyafuattún mani za foribó. Ela maner né ze añárar decór, onorár decór gune maner né? Ó na. Hás gorí ó maiyafuaindor gudda bari hoilé buzó né ze? Ó maiyafuaindottún pawar gaar mazé bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaar mazé sorof corbi bicí agiyé goi. Ó maiyafuaindottún gaa coril bicí mothó óigiyé goi. Ze maiyafuaindore camiye eriyaró hoçé giyé goi, musafirit giyé goi. Ógiyé ki no ógiyé ze? Onorár ikkar hálot to hoói no fari, añárar héçe cóte 90 zon cami sára ógiyé goi. Ógiyé ki no ógiyé ze? Zettót mazé cami sára ógiyé goi. Ó bái, onorár hé kule mondar kela hodin asé né? Onorá buzíba no hoódde ni mondar kela tela hoilé. Te mondar kelar mazé moilla uggúa táa foré né? Moilla hoódde né ze? E moilla no táile mondar kela óibo né? No mate ba. Gór geresti goríbar mazé femili membor uggúa táa foré. Zibár nam óilde zamai cami. Zendilla mondar kelar mazé ki no táile, moilla no táile kela cúndor no, kela foriskar no. Nizor góror mazé, bái o muhtaram buzurgo dosto, nizor cami no táile gór iyanor zibon zabon foriskar no. Óibo né ze? Zendilla mondar kelar mazé moillar hotá sabe no manile kela foriskar no. Ela yó góror zibon mazé, femili zibon góror mazé nizor camir hotá zodi nizor istiri zodi no mane de óile gór iyanor háir borkot aito no, gór iyanor Allar rahmot aito no. Aibó né Allar rahmot? Aibó né, hono hom buli aibó bái? Aibar asé né, aibar zuwa asé né? Allah Rabbul Alamin añárar decór maiya ólore ekka buzíballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurgo dosto, Allah ye Kuranor mazé ki hoiyé de? Maiyafuare ki banaiyé hoiyé? Matahati banaiyé. Maiyafuare pablik banaiyé, morotfuare soddar banaiyé. Maiyafua ibáttun morotfuar hotá mana foribó, nizor camir hotá mana foribó. Añár maa boinain de fúnan no zani. Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat hádise pakor mazé rewayot. Maiyafua uggúa nizor báiyoré di beçadde, foroton nizor báiye aiyaré bóinoré hóbor zanadde, "Ó añár boro bóin, afá hoóde ri zeçé, añáre héçe buu hoó." Bóinoré hoódde, "Yá, añár abbazan adiya bicán loi aró lattó giyói. Añár baf moribálla uttor doinna eçé giyói. Baba zodi mori gile no dekíbo, tore ekka saito saito hoiyé." Etunor mazé bóine hoódde, "Ó tui yá, añárar gune ene duñr dibo ki no dibo?" Dibo na? Ki añára de fanaiya bolot. Fanaiya bolot hoilé buzó no ze. Fanaiya bolot hoilé buzó no, baira der mac fottí dan diyaró 30 ari, 40 ari, 50 ari diyaró hodún goru no fana. Fana ne ze. Goru híbare ze fanaiye tattú ze mone no gorer. Tar gún sói baade ar ek giróssor dui ek gata addo sói der. Kiyá, ki loi giyé de? 40 ari di, 50 ari di fanai de etolla. Elaiyó one añí fanaiya bolot. Onoiyó, kiyá huzur, one ekka bolot dhakor, Allah bolot tor hóraf ói za añáre kiyá? One hoódde añí zodi morottu ói aró aziya besa kina óidde óile, gulamoré na bazaror mazé, marketor mazé besa kina goré. Gulam hoilé agor zomanat hono accíl. E bolti goru na Bormar 21 zone cáf óddiya zeçí bái tuli bolti goru na besa kina goré. Goré na ze? No goré? Aziya morottuain kene besa kina, ó morottuar baf. Tufi thabi musolman, gofe sofe dormo than. Elom sára no sinodde musolmani kiyór nam. Aziya zainor mazé dari rakí duk gorí felaila. Tikka uggúa dila de hansabar gurat anila. No buzón niki de? Gura ale Punjabi jubba forila. Aziya nizor fuare goru bese ben, marketor mazé 25 lak tiya, Bangala tiya, 5 lak tiya, 10 lak tiya di kiyólla besila. Hon dormoye, hon córiyote Bangladecor hono aleme jaiz di faribo né, morottuaindóre besa kina goríballa? No mate wa? Bangladecor mufti óle, Bormar Arkanor mufti óle hono jaiz di faribo né? Hona, no mate wa? Morottuare besa kina goríballa faribo né? Tóile bái, aziya zendilla der maicca goru na fana, aziya morottuare fanar ki no fanar? Fanar ne de? E fanor dai zodi fanaiya bolot boni giyói de óile, aziya beçi, tuáñr hotá manani aibo né, añár hotá manani aibo né, onor hotá manani aibo né? Etolla babottú biyaram óiye, ocúke óile mottor nizor camir ejazot to sai no táibo, duñr dibo. No duñr zela, kiyá kini loi de cami? Ela itattú yó manai za forer. Hattú zare 5 lak tiya di babe baiccé. Giwa asóror zuhuror nomaz dua fori aró. Makkudara ki ham aiccé de hozani en goile. Ó, añáttu uggúa fua asé nuwa, fuar lói uggúa bou só lageri bella, ke saito aiccé de. Saito goille goi, toi, añáttu tuáñr fua marana hodún óibo de, háttula aní diyó na. Ente hoi aró na loiye, añár fuare ki diba de? Ere yián ekkán asé sóire tán hoi niki de? Asé na bái? Añár fuare ki diba na, ó diba bilkul haram. Bái o muhtaram buzurg dosto, tuáñr fuare ki diba ne fusár loile, tuáñr fuar dam felai dila. Bái o muhtaram buzurg dosto, e maiyafuain, tuáñr zodi fuare sabor mari diyo, ejazot sára góttu bair ói diyo, tuáñr fuattún bordac gorí za no foribo né? Ekzonottú bóle endilla kuthá haçi dekíle beci cúndor lage ya. Beci cúndor no né ya? Añár báiye Allar rahmot, Allah ibáre toufik diye, hondilla rong mari aró bilding bainné ki no bane ze? Bainné. Aggúa maincóttun kuthá dekíle bóle cúk façi de uiththó sa, cúk façi óile buzón na de. Sukóttu faní aiye, en ekkán bilding hoótte faiyum de buli hoi aró ekkán goijjé. Mottaro bouwore aiyaré hoódde, "Ó bou, tuáñr cámir ekká hoiyó na, añáre ekká oçá hottú ekkán háñc óile dibálla." Háñc hoilé buijjó na ze? Oçá hottú ekkán háñc lamai óile aññí tái fari fán, ekká tuáñr cámire hoiyó na. Hoódde, "Accá, thík asé, añáttu eçé duwá uggúa fua asó, ín eçé fonnát zagói, eçé honnúa asó, bóin táiba diri." Horoinga bera hoilé onora buzí faro na ze? Horoinga bera banai aró bildingor hañsattún háñc ekkán lamai. Besara cáf uththíya zibon gorédde. Gudá hañçir mazé meçi teçi haçi aró meçi théilla de. Ar raitor biyane 7tar agottú raitta diri ziya. Íte meçe aiththó giyé goi, dinor 12ta ye kúb búk laiggé de, ottór mazé meçe añçi górot aiccé. Hoçé aiccé de ze? Meçe añçi górot aiccé de, ottór mazé ar tar bibiye tare muúntu aní hána bani diyé goi de, ottór mazé e bildingor girosor zer fua uggúa ye zai tar fator muúntu faikána goijjé de, beleçe beçe gorí felaiyé. Itattú ekka guccá uçíbo na? Dinbór duk gorí aiccé, aró bát diyé dhail di. Ki diyé de? Dhail di aró bát diyé de óile, fára mosura muúntu maki diyé de óile. Duk gorí aiccé de óile, fator muúntu zodi faikána goijjé de óile, ekka ekka dur laibo né, beci dur laibo? Hei, ekka bari o. Gura maincór gaçe fare no ze. Ottór mazé gura fuare zai geçá maijjé, fua hana cúru goijjé, ki ki sar. Ma dóri dai hoór de, añár fuare kiyólla maijjós? No abu, tuáñr fua zehón añár fator muúntu faikána goijjé diya. Ettún mazé hoór de kuthani, ó folana biya koilla, tottú zodi kuthar háñc fora maile, kuthani ziye tar fatot no, tar fator muúntu no, fatot bari gele bordac gora no foribo né? Foribo né to bordac gora? Kiyá ki fora maigge de? Kuthar háñc fora maigge, kutha fora maigge no ba? Ki óile loiye de? Uitar tuañ gore bekkún hábilai to mane cil no ba, masla gore loiye. Itar zer fuaye tuáñre duwa gua sabor maille yó tuáñttu bordac gora no foribo né? Tuáñre to tuáñr baf besi filaiye. Abai fanaiya goru híbare, itar hono góror goru né? Ita ailla suále baijje fit lal gorí filaibo. Kiyá itattú kini loi dibo? Elai ó bái ó muhtaram buzurg dustó, onorot do añára zatta maiyafuaye kini loi filaiye. E maiyafuattún góttu bair óite yó ejazot no lage. Onor biyadobi goitte corom no lage. Etolla maiyafuainor biyadobi diya. Ken nekkar maiyafua buli só maiyafua. Zettór mazé baf biyarim óiye buli hoi, báiye aró nizor boro boinore zettór mazé hóbor diye. Ettún mazé boro boine hoódde, tui a, tor bodda góttu baire beccár mazé, tor dulabái góttu baire beccár mazé, sofor zai beccár mazé arekkán hotá ói giyé goi. E góttun bar kule kodom no maitto óiye biçattún. Tor boddaye mana goijjé de hotá, keéngorí manitam, báñgitam. No buzón né ki de? En hoiye mottor hoódde báiya, jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot za, zai baade fusár loi, añí ekka añár bafore saáite zai, ejjún ekka fusár loi goicé na. Hén hoiye mottor báiye zai pegamborottú fusár loi, ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añár boro boin ziba asé, ibare bóle cámiye mana goijjé, góttu baire beccát. One mikká kodom no maribálla, one ekka faro na só na, añár boinnore ekka ejazot dibálla, añár bafore ekka saite zaibálla. Ene hoi mattor pegambor hoódde maiyafua ibá zodi nekkar boni táito mone hoódde óile, nekkar zodi lesti mazé táito mone hoódde óile, e maiyafuare góror mazé táito hogói, góttu bair no óito óiyo. Ó maa boin ókkol, fúno. Ene hoi baade bái ó muhtaram buzurg dustó, tar foddin zai aró hóbor hoór goi de, ó añár boro boin, abbaijan entekal ói giyé goi, tuáñre ela óile ekka zaito óiye. Ene hoór mattor boine hoódde añí zai faittam no, zai faittam no, pegamborottú fusár loi goiya. Allar pegamborottú ettór mazé fusár loito giyé, pegambor hoódde cámiye zodi ejazot no de óile añí zaito hoi faittam no. Bái ó muhtaram, maiyafua, buzurg dustó, maiyafua hoódde, pegambor zodi añáre ejazot no de óile, añí cámir hotáre félai faittam no, añí bafor mora musaitam no. Maiyafua nizor górot mazé, barir mazé rói giyé goi, óra hottún nizor bafore koborot mazé dofon gorí. Tóile cámi ólor hók ekka ekka asé né bicí asé? Asé né ze? Etolla Allar pegambor jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman diya, "أيما امرأة دعت زوجته فلتأته وإن كانت على التنور." Honó uggwá maiyafuare nizor cámiye nizor zodi bibire dhaikké de óile pegambor hoódde tui hámakai kiyólla dhaikké sa? وإن كانت على التنور, tui zodi ó háñsor mazé ruthi banodde óile, no buzón né ki de? Óre zodi ruthi banodde óile, hána fagodde óile, ó thondolor dhak óiyodde óile, ekka dóri ai. Nizor cámiye keén hoódde sa? Ela añárar gún beçiyain bicí gom no nize. E ar luça hoçé? Bandar duare hoóde né ze? Longi hoçé? Thonir mazé. Cúppe sóçe dhular mazé. Nekkar maiyafua yián hoi faribó né ze? Dúri aibá de agottún cámire dahái diya no, dahái diyar hotá bad de, tottú dúri ana foribó né? Ibá tor murubbi no ni? Allar pegambore hoódde dúri ai, tor cámi tore dhaikké de óile, tui zodi ettún dhular mazé óiye de óile. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cíkka di giyé né ze? No de. Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu boro sahabi. E Abu Zar Gefari raitor 4 gua baze bóle nizor bibi bóle tahajjud foitto uiththé. Tahajjudor nomaz foile buzi faro de no nize? E Abu Zar Gefarir bibi nekkar maiyafua tahajjudor nomaz foitto uiththé thaimor mazé nizor cámi o maiyafua Abu Zar Gefari hoódde, añár adoijja bibi, ekka dhaki aiyó na, añáttu tuáñlla ekka zorurot asé. Bibi hoódde, añár cámi tahajjudor thaim ói giyói, añí tahajjud nomaz foitto tiyai giyói. Ehón zodi onor dhaki aiyé de óile tahajjud nomaz san añáttun zaibói, one ekka añáre maf gorí do na. Héen zettót mazé hoiyé, Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ki mamala foriso? Edin ettefakon Abu Zar Gefarir bibi edin amma entekal ói giya. Allar pegambore Hozorot Abu Zar Gefarir bibire koboror mazé dofon diba de, meçi teçi zafai diba de, hoódde, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi góror mazé zibon zabon keén accíl añáre ekka hoó na. Ya Rosulullah, bicí nekkar maiyafua, ruza rakóinna, tahajjudor nomaz foróinna accíl. Allar pegambore hoódde, no, tuáñr bibi tuáñr naformani goijjé de óibo ya. Tuáñr bibir koboror mazé azabor, azabor, tui añáre ekka hók hotá hoó na. Ettór mazé hoódde, ya Rosulullah, aijja raitor 4ta bazer de thaimor mazé añár bibire añí milmilap goitto dhaikkílam, añár bibi añáre mouka no de, añár dilor mazé duk aiccé. Etolla óit fare Allar zate pake yiánor zoriya añár bibir koboror mazé azab de Allah. Allar pegambore thík hoiyós, thík hoiyós. Aijja tuáñr bibir koboror mazé azab de, kiyólla hoi faro né, tui tuáñr bibir boro ocánti óiye de Allah. Tóile cámir hók ekka ekka asé né bicí asé? Ela cámir hók añárar decór mazé maner né? Maner né, ó bái? Ó maiyafua, no manor eri. Ó antún bondorottún añáre yó boto zai diyé, Bormar jaáñs eri zuwa. Ikkattú hontú aiyé de hísen ere ki zinzira zade né ki ze? Ere ki goré de hozani ze? Ó babbai. Bolti gorur dóil, Bormar enken boli boli mela bain asé Bangladecót. Bormar bolti gori boli te aijja, aijja sanat de balla ikka, ikka doinor ikkattún. Aijja sudur goi Allar rahmot, in ikkattú aiyé de ki ze, tor mikkar ikkattún. Ar tor naippa Allattú fana mago goi. Tor ar kual fari giyé goi. In maiyafuain aiccé de na, in ki aiccé de? Azab aiccé de. In Allar mazé azabor cókolore maiyafuar ki banai diyé de? Cókol banai diyé de. Allah zominor mazé busal tuan gono gono dedde inor zoriya. Solor ki no solor zotti sari. Inor ma baf nai? Asé né ma baf? Bái nai? Asé né? Markete markete duñredde, bazare bazare duñredde, nizor cámi nai. Ó cámittú gollát dóile cámi itare doyus buli hoó. Itare ki hoó ze? Zar boin adiya endilla córiyotor biruddé ham goredde, zar bibir biruddé ham goredde. Nizor baf tai aró sai tai faijje dóile, nizor bái tai aró sai tai faijje dóile, nizor cámi tai tai faijje dóile, Allar pegambor de tare doyus, doyus Allah, Allar pegambor formatte Allah Rabbul Alamin jonnotore haram gori félaiye. Ki hoór bolo de? Sóiyi hádis ammare bái, "Salasatun qad harramallahu alaihimul jannah." Tin kisim maincólla Allah Rabbul Alamine jonnotore haram gori félaiye. Ki hoór de? Jonnotore haram gori félaiye ek kisim óilde nizor ma bafor naformainna fuainna zuwa, hítalla jonnot haram. Dui lombor mazé córabor adi boni giyói de, córabor dur boni giyói de, talla jonnot haram. Tin lombor mazé nizor ma boine córiyotor biruddé goredde, dec toba goredde, ottisari goredde, in deki bade sai tai baje tare hoóde doyus, doyus ólla jonnot haram. Aziya buzodde, añí mosjidor mazé cukkurbare jumar hále kul mosjide no kula. Zor baric zodi hoile mosjid táke ekela. Musolman ókkol adiya mosjid bani aró agor hátaror mazé nomaz foille no óibo. Kal kiyamotor maçot Allah Rabbul Alamin dhaki aró fusár loibo, "Ó folanar fua folana, duniyar maze ki ki gorí aiccós?" Allah taiyot foijjílum, Allah tin cilla gilum, Rabbul Alamin moulovi sáb boinnilum, waz goijjílum. Allah hoibo de, "Aliya, tor waze tore házzi dito no, tor jubbaye tore basaito no, tor tin cilla jamate tore basaito no. Tolla Aliya nalic goijjé, añí Allar kuçor maze, tor boine tolla nalic goijjé, tor babe tolla nalic goijjé, tor maye tolla nalic goijjé. Rabbul Alamin añár góror maze, añár boro bái tái bade, añár cámi tái bade, añár baf tái bade, añí endilla ottacari goijjílam de, añí uggwá akol sára maiyafua, ítara añáre no kiyá roke, agottú bisar gán gor." Haçi bone ze, añár tahajjude, añár waze añáre haz dibo né, añár mullagiri añáre haz dibo né, haz dito no, haz dito no. Rabbul Alaminor muúntu honíke basi faitto no. Ó bazi ókkol, ítara aziya thuri saiyé de no, thenna bolla kamma de azab ólaiyé de, uttun mikkattú Allar zate pake azab dibi de. Zeto rait héto ken thait dec yíanot, Sittang cóoror ke gile, zeto rait no buzó, eto thait hoile buzón na ze. Here mohila, mohila bole iba, mohila hoó de balla, age toinna. Añí hoó de mohilar maana ki hoó zani, mohila ekkán neilla. Maidam hoó, ere arekkán neilla maidam. Ki lage de sona? Eto dilla ken hotá, zeto duniya furanor, 20,000, héto hotá ye bec neeler, kiye mohila hoó, kiye ki hoó, maidam hoó, idún ken hotá zane bazi ó. Allah Rabbul Alamin, Allah añárar azab inottún basibolla toufik dan gorouk. Ó Allah, in dekíle duniyar maze Allah duniyare báfilibo, duniya báibar thaim agi. Ó musolmanor maa boin ókkol, موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، تم اپنا فکر کرو دن بچانے کے لیے۔ موت جس دن آئے گی ہم تمہارے سامنے، پھر تجھے مہلت نہ دے گا لب ہلانے کے لیے۔ Cuñçi laribálla to cómoi no dibo. Ekká gaar mazé noiya hór asé, kúli tuli ekká dola hór fina mana hoilói cómoi no dibo, dibo no ze. Hozorote Isa alaihissalatu wassalam nizor maa loi aró murar uore uiththíl goi, onora gótona fúinno de óit fare. Nizor maa loi murar mazé, zibode zolor mazé giyé goi de ottót mazé Hozorote Házar alaihissalatu wassalam aiyé foóñiccé goi. Aiyaró, "Assalamu alaiki ya Moriyom." Hozorote Moriyom dinbór ruza raikké, raitbór tahajjudor nomaz foijjé de maiyafua. Asóror fore mosollar mazé boi zikir askar gorér de ottót mazé maa boin ókkol. Azraile baade salam de ottót mazé diyé. Hozorote Moriyome bissá feri saádde, dhor lage de, cókol ola manúic uggúa dekír. Ó bái, one hon manúic óila? Ódore dekí aró añár holiza gurgurar, añáttun beci dhor dhor lager, one hon óila? Etún mazé bái ó muhtaram buzurg dustó, Hozorote Azraile hoódde, "Ó Moriyom, añí hon hoi faron né, añí fuain yetim banoinna, bibir ari banoinna." No sinos falla, etún mazé Hozorote Azraile hoódde, "Ó Azrail, duniyar mazé cámi yó nai, baf nai, maa yó nai. Allah hanire añí moridde óile hano yó nai, añí gile tui yó nai. Uaicca taile baddo yó nai, añí dinbór ruza raikké de maiya, raitbór tahajjud foijjé de maiyafua. Añí hadinna eftar goríballa, añár hoillar tukurar fúte eftari tuaito ki, eftari tuaito ki. Añáre ekká cómoi do na, añár fuafa ekká diyór hotá hoibálla, añár fuafa ekká ziyañtar adamma hotá hoibálla, añáre ekká cómoi do na." Etún mazé Azraile hoódde, "Ó Moriyom, tuáñre cómoi ditam no, cómoi ditam no, thaim aiyé foóñiccé goi. Hámaka tuáñr ruh kobos gora foribó" buli hoi, Hozorote Moriyomor ruh kobos gorí mosollat félai giyói. Hadinna fuar zolottún ki faibo, eçé sabangur hoçé faibo, asé né ze eçé? Eçé fagaiya sona, zal fiyañzu hoçé faibo, nizor fua gasór fata uta loi, nizor maalla eftarir thaim maijjé de ottót mazé, nizor maa mosollar mazé foijjé, maa boinain ókkol, fuaye foijjé de mamma óran óiye, góror mazé ekká gúm giyé de falla. Dahái no de rait 4ta mazé nisfu ói giyé goi. Allar nekkar banda ókkol tahajjud foribálla uiththé de ottót mazé, ar nizor adoijja fúte cítantu boi hoódde, "Assalamu alaiki ya ummahu." قد هجم الليل وأفطر الصائم ووقف العابدون فما بالك لا تقومين إلى عبادة الرحمن. السلام عليك يا أماه. Ó ma, tuáñr uore salam ók. قد هجم الليل, rait andár ói giyói. وأفطر الصائم, ruzadar ókkole iftar gorí félaiye. ووقف العابدون, ebadot goróinna ókkol mosollar mazé tíya giyói. فما بالك لا تقومين إلى عبادة الرحمن. Ó ma, rait andár ói baade, ruzadar ókkole iftar gorí baade, ó ma, ebadot guzar ókkol ebadot lla tíyai baade, tuáñttu ki óiye, tuñí hoçé giyói, ó ma, ekka uçó na. Ettunor mazé maye hoódde, ettunor mazé Allah Rabbul Alamine hoódde, ó Isa pegambor, tuáñr mar ruh kobos ói giyói, tuáñr mar ruh kobos ói giyói, tuáñr mare dofon gorí felo goi. Ó Cáfoddiyan nekkar nekkar maiyafuain ól, aijja marketot zaiyóre zibon kiyólla céc gorí felor? Marketot zaiyóre nomaz foribálla cómoi óre for, zuhur asor تو بچھڑ گیا، مغرب تو یاد نہیں، عشاء میں سو گیا، فجر بھی اٹھا میں نہیں۔ ظہر عصر تو بچھڑ گیا، مغرب تو یاد نہیں، عشاء کو سو گیا، فجر کو اٹھا بھی نہیں۔ Aijja zuhuror nomaz, asóror nomaz gobot félai dila, mogoribor hái andár age age marketot gila, raitor 12ta aile ecár nomaz no fori gúm gila, fuañitta no uçí 8ta baze uçíla. Ó maiyafua, tuáñttu hámaka koborot zon foribo no. كم من قبر محفور وصاحبه بالسرور مشغول، وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت أرواحهم في ليلة القدر. Lailatul Kodoror mazé hon maiyafuar ruh kobos goríballa Azrail esti diyé de hoi no farom. Ó musolmanor maa báiyain ókkol, duniyaittú zon foribo, tái faijjón né ze? یا تو جہان ہما بے وفا فنا را طلب کن کہ آخر فنا۔ Jahangir badcá, yáto Alomgir badcá, nizor ofisottu lami aibár cómot de bóle tinnúa bibir bilding accíl. Hoó bibir ze? Tinnúa bibir bilding accíl de, uggúa Jahan Begom, ar uggúa Hayat Begom, ar uggúa Fana Begom. Ho Begom accíl? Duniyar mazé bout dhíla begom nái, bout dhíla banu yó asé. Haiya banu, maiya banu, doiya banu, aca banu. Asé ki nái ze? Hayat Begom, Jahan Begom, Fana Begom. Haiya banu, maiya banu, doiya banu, aca banu, bekkún giyói bóle. Haiya banu hoilé haiya corom, maiya banu hoilé ador doiya, doiya banu hoilé doiya ar ódde de, bekkún giyé goi, aca banu roi giyé goi, ó maa báiyain, ek banu roi giyé de bana. Ho banu asé de? Haiya banu yó giyé goi, maiya banu maiya corom eriya. Haiya maiya ken nái hén no hoiya. Haiya banu mari giyé, mori giyé, doiya banu mori giyé goi. Honnúa roi giyé, aca banu roi giyé, aca banu mane buijjó né ze, "Cami bidec dilam, foror fua loi prem gorilam." En hoó ki no hoó ze? Cami hoçé dilam? Cami fua bidec dilam, foror sara fua loi prem gorilam. Aiyér de macot market zaibálla tiya loilam. En hoi solodde ódo maiyafuain nái. Hoçé zaibo? Ikká zai no faille hoikká zar. Inore zaga zaibálla hone cíyai diye, onora Bangladecor báiyain hoi faro né? Duiyán zaga otticari soler. Ekkán Zinzira, ar ekkán Haccú Bazaror sor hoó de né ze. Onora iín lamori sottor iín hone banaiye hoi faro né onora? No zanile zanilo, zanile buzilo. Allar pegambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóiyi hadisor mazé formadde, añár ummot ókkole kiristan loi eddur etteba goribo, kiristan ókkole buzó né ze, lal samara ókkolor eddur hotá dóribo, fisa goribo, tarare hotá eddur funibo de, itara solasol loi eddur solibo de, Allar pegamboror zuban hotá añí hoitte no zaim no goijjo. Yahá tok ke zodi kiristan uggúaye nizor maa loi zena gorile, añár koume ki goribo? Añár ummote yó zena goribo. Yahá tok ke zodi kiristan uggúa undoror gañtot golile, pegambor mesal dede ze, añár ummotor zaiyaró tarare etteba goribálla undoror gañtot golibo. Zaga inot bóle foila gil de bóle kiristan. Ek kitabot lekédde. Kaksubazar soror mazé foila cúruttún Naddhi naddhi kélaiyé de kiristane. Pegamboror hádis golti ne sóiyi? Thík ne bethík ó bái? Thík. Pegambore hoódde tará zodi unduror gañtot góledde óile añár ummot hoçé gólibo? Noóile eçé kela faikké de ne ze? Hoó na. Noóile eçé faikké de ne? Hoçé? Haccó Bazaror sorot, Lamonir sorot. Iín bekkún kiristanor ki gorédde? Ettibá gorédde. Allah Rabbul Alamin, ó báiyain, zetará maháfelot aiccó, nizor maa boin sóo loi goi, maa boin zodi fordat gólai no faro, óile onorar háinne. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurg dustó, ho bano hoilam de, sair banottú tin bano giyói, Acá Bano, Jahangir Baccattú ho begom accíl de, tin begom, Hayat Begom, Jahan Begom, Fana Begom. Badicá kurottún, ofisottún lami aiyér dottar mazé Jahan Begom hoódde, "Ó bacca, aññí zodi Jahan no táile hókumot hare goríba? Gólo gái." Hotá yián hone fúinne? Hayat Begome fúinne. Hayat Begom hoódde, "Ó bacca, bara duniya táile ki óibo? Hayat ó táa foribó." Hoçé gól gái? Ikká gól gái. En foiyamottor Hayat Begomor hotá Fana Begome fúni hoódde, "Hayatu, جهان هما بی‌وفا، فنا را طلب کن که آخر فنا." Ó bacca, Hayat Begom ó zaibói, Jahan Begom ó zaibói. No buzón né ki re? E duniya fana ói zaibói, tuáñr hayat fura zaibói goi, bekkúnottú ki ói zaa foribó, fana ói zaa foribó. Ó bacca, tuñí ekká meherbani gorí añár dhak ailé beci behétor no óibo né? Ó Cáboddiar musolman maiyafuwa morotfuwa, Isa alaihissalatu wassalamor maare zodi nizor fut loi hotá hoibolla cómot no dó óile, onottú añáre cómot dibo né? No mate zuwa. Onottú tattú hámaká koboror beçot zoó no foribó né? Koboror beçot zoó no foribó né? Kobor kuijja roi giyói. Ó musolman maiyafuwa morotfuwa, e koborolla kessú saman toiyar gorí hámaká duniyattú zoó no foribó né? E kobor aziya Cáboddiar ciyarmenor zerfuwa, no buzón né ki re? Mimboror maiya, ibá moloi cábor bou, kessú no manibo kobore. Amole sóale loi ze za tare bole dam dibo de. Hozorot Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor zerfuwa, Hozorote Fatema, óillar tukura zerfuwa. Ó maiyafuain ókkol, Hozorote Fatema de, Fatemare pegambore cádi dedde ottór mazé mottor uggúa kuruta dil de, tará kuruta gat dito de, zobinor izu asé luaror dóilla. Í mottor uggúa ki diyé de? Kuruta diyé de, ibá gorí maiyafua gomaito aiccí. Ó Fatema, Allar pegambore tuáñre notún kuruta uggúa diyé hoódde fúna zar, tuáñr furainna uáre dibi ló na. Hozorote Fatema hoódde, maiyafua aijja zagói háillac, aññí noiya diyum né furan diyum ekká báfi saibálla. Hozorote Fatema dhake de, tar mazé sail bikká magoinna aibá hoiccé gái. Hozorote Fatema furan nani dólla rakí aró notún na fokirore dibi lai. Maiya morot sobe fúno Hozorote Fatemar boyan. Fatemare biya dedde Rosulor jan foran. Fatemare Rosule uggúa kuruta ata gorílo. E Fatema fokirore kuruta hadiya gorílo. Ó musolmanor jomaat ókkol, aijja añárar maa boinainde hoto óile tarar hór ókkol loi bade. Allah Rabbul Alamin uggúa asé de hámaká, bekkúnottú yad gorá no foribó né? E Fatemaye zettór mazé koborot zai foóñsar goiya, Hozorot Abu Zar Gefari honda loi aró fáñra loi kobor kurer, ki kurer de ze? Kobor kurer de ottór mazé kobor dát dóri, يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Ó kobor át dóri, يا قبر من التي جئنا بك؟ Ó kobor, aijja tor feçor mazé hare diyum de tui hoi faros né, hare diyum de hoi faros né? Ibá Hozorote Fatema pegamboror hoillar tukura zerfuwa. Ibá Hozorote Fatema Ali sábor bibi. Ibá Hozorote Fatema Hasan Husainor maa. Aijja tuáñr koboror mazé diyum de. En hoi mottor de kobor, يا أبا ذر ما لنا موضع حسب ولا نسب، إنما أنا موضع العمل الصالح. Kobore mate de ze, kobore mati no fare niki? Onora mare ma guru mate né? No mate. Onorattú kobore mate hoile biccác kiyólla no óiye? E hodún kobore, kobore mati fare né? Kobore ki hoódde fare né ze? يا أبا ذر ما لنا موضع حسب ولا نسب، إنما أنا موعظ العمل الصالح. Ó Abu Zor, kobor ibá folanar zerfua, dasanar zerfua, ciyarmenor zerfua, nobir zerfua hoóde zaga no. Kobor iánor mazé amole sóle bála gorí tái fare de zaga. Kobor maitté de. Kitabot lekédde ze mati kiyá no faitto? Buhári Córifor rewayot mati fare de fúni fare ze. Buhári Córifor rewayot, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai baade bóle, guruf fuainot hodúne zolar mazé sóol zoradde thaimot, murar kilar mazé, galasirar mazé sóol zoradde thaimot, zondul baigga uggúa aró sóol uggúa hanot loi loi zargói. Guruf fuain ókkole fattór mari aró sóol loi hári loi félaiye. Etor mazé bage Arobi zubanor mazé fasahat oddú balagotor sáte hoódde, guruf fuaindor jomaat ókkole, Allah Rabbul Alamin añáre aziya uggúa rizik diyé sóolottún, tuáñra añáttun sóol loi hári loi félaila. Hone hoódde ze? Bage. Etor mazé guruf fuainde taajjub gorér, "Ó ma, bage ken mati fare, bage ken mati fare?" Hoóde etor mazé taajjub gorér. Etor mazé bage hoódde, "Ó guruf fuaindor jomaat ókkol, aziya añí bage matidde tuáñrattún bicí taajjub lager néki? Yá tuáñra ekka taajjub hóbor fúniba né?" Hone hoódde ze? Bage. Hoódde ki taajjub hóbor hoóso na? E dui fattór ila zominor mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobi boni aibá de. No buzón néki de? Ibar hotá no manile ibar fore iman no aner dóre, yián añí matidde yián ottu bicí boro taajjub hotá. Hozrote Salma bin Akwa roziyallahu taala anhu pegamboror sahabi bonibálla dóre dóre aibá de, "Ya Rosulullah, añí uggúa bicí zor dóijja kafer, añár ekka kolima foron, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ya Rosulullah, añár ekka kolima foron na. Aziya bage matidde dekí aró onor fore iman no anide bicí taajjub hotá bóle, añár ekka zoldi gorí iman ano na bóle, ói iman loi ainniya." Hozrote Salma bin Akwa Buhári Córifor rewayot mazé bainne. Tóile bage mati faredde óile Allah koborore mati no fare? Fare né ze? Kobor hoódde, "أتدري يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ibá Rosulor zerfua Hozrot Ali bibi, Hasan ar Husainor maa diya tuáñra koborot dirgai de, tuñí koibálla ki bála borta buijjó na? Kobor hoódde eçé bála borta kiccú no háçe eçé. Eçé amole suwale óile ze aibó tare dam dibo de. Ó maiyafua, tóile amole suwale goille bicí betor no óibo né? Betor óibo né ze? Ó maiyafua, amol banai dile bicí betor no óibo né? Muntu asé lamba sófor, tuáñttu nai foñtar hóbor, foñtar mazé keñça bicí atikka zai foriba. Lamba sófor óile buijjó né ze? Añí hoiddé onora buzí faron né ze? Muntu asé lamba sófor, tuáñttu nai foñtar hóbor, foñtar mazé keñça bicí atikka zai foriba, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Asé ó bái Caigoror fari, tuáñttu nai zefor hori. Asé ó bái Caigoror fari, tuáñttu nai zefor hori, foicá dara zaito saile gañth keéngori faraibi, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Asé ó bái lamba sófor, tuáñttu nai foñtar hóbor, foñtar mazé keñça bicí atikka zai foribi, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Ulumar hotá dóro, hotá dóri harbar goró, hotá zodi no dórile cécottú fotton faiba, boiça boiça din haçaila, cómor kodor no goilla. Lamba sófor asé né? Safoddi addó thennafor mazé ettén ekkán banga asé de, yián faraibar cómot 10 tiya diya foribó Allah. Fore né ze? Ó musolmanor jomaat ókkol, yián mazé tuáñttu buzá no foribó né? Allah Rabbul Alamin mazé mazé hal diyaró, mazé mazé tuáñre onora hoódde. Zendilla hale yián faraibar cómot tiya diya foribó. Ful sarator gañth faraibar cómot amol diya foribó, tóile farai fariba de. Allah Rabbul Alamin añárar musolmanor maiyafuain ókkolore buzí aibálla toufik dan gorouk. Nizor camir etaat gorí fordar bútore táibálla Allah Rabbul Alamin bekkúnore toufik dan gorouk. Tóile ala maa boin ókkolottu hare mana foribó de? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek zagar mazé sahabaye keram ólore hotá dóri félai aiccé de, maiyafuaindóre eta dóren to. Ek zagar mazé pegambare sahabaye keram ókkol loi jihadot goijjé de mazé saá de hodún koume gas fuzedde deikké, sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, yá tará ek ratar mazé, nauzubillah, Allar pegamboror aiyóre uçé uggúa sóida gorédde dekíra." Sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ar yá zonor januar foijjonto onore sóida gorédde óile, añára beci hókdar no, onore sóida goríballa." En hoi mattor Allar pegambor hoódde, "Ó sahabaye keramor jamaat ól, añáre tuáñra sóida bilkul gorí no faribá. Allah Rabbul Alamin zodi Allare baade honikore sóida goríballa ekkuare ejazot dito, Allah zodi jaiz dito bóle, Allah Rabbul Alamine hoi dito, nizor camir maiyafuare ki goríballa, sóida goríballa." Héddur dami, héddur pawar ola, héddur kemota ola cami. Aijja camire maiyafuain ókkole bedami banai félaiye. Ó morotfuain, dam ola morotfuain, engori kiyá bedami boni giyói, engori kiyá dam fei dibi lor. Ó maiyafuain ókkol, aijja maiyafuain ókkol decor mazé bec óile óto na, kintu tuáñrattú dam loi táa no foitto né. Nekkar morotfua uba, zibá nizor bibire biya goríbar somot hóorottú thiañ no lo, ibá óilde nekkar morotfua. Aijja zodi hóorottú thiañ lodde óile tuáñr bibi tuáñr naformani no goríbo né? Naformani hontú óiye to ene? Bái o muhtaram buzurg dustó, Allah Kuranot ki hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Añí Allaye maiyafuarottún morotfuare sóddar banaiyí. Sóddar mani zendilla nizor bafottún fua uggúa óinor thalar mazé zam maredde óile basonnan zoruri, zoruri né ze? Endilla nizor bibi zerfua zodi fordar bair ódde óile toré sóddar banai dótto basonnan zoruri. Decitta bedecitta ki hoibo? Folana bóle fua óinor thalar mazé zam maredde saite bade fuare no basa, beci hóraf manúic hoibo ki no hoibo? Hóraf cobdo bebohár goríbo ki no goríbo? Goríbo né ze? Kiyá? Nizor fua zodi óinor thalar mazé zam maredde deki bafe saite baijje de óile, musolmanor jamaat ókkole nizor bibi dó boin, becoitta maa boin ókkol jahannamor óinor mazé zam maredde deki saite faille onorá dó añárar Allar zate pake hóraf cobdo bebohár no goríbo né? Goríbo né bái? No goríbo? Etolla Allah Rabbul Alamine Kuranor mazé ki hoiye, "Ó morotfua, toré maiyafuarottú añí fozilot di, añí bazore bazorottú fozilot di, toré sóddar banai." Tui na ma, "وبما أنفقوا عليهم، بما أنفقوا من أموالهم." Allah hoódde tarare sóddar banai de, tarar fore ki gorédde tolla, nizor malottún hósta gorédde tolla. Sóddar bananor córot amma ki ainné ze? "وبما أنفقوا من أموالهم." Malor bútottún hósta gorédde tolla. Ela niki mal morotfuaye hósta gorér niki maiyafuaye gorér? No mate wa? Maiyafuaye no gorér ze? Tóile sóddari asé né ela? Tóile ela biyadobi gorér ki no gorér? Biyadobi gorér óile Kuran ayate zai aró hoódde, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Ó maiyafuain ókkol, ze maiyafuainde nizor camir zodi naformani gorédde yián dhoradde óile, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Ó maiyafua, ze maiyafuar naformanire dhorodde óile, "فعظوهن", maiyafuare nosiyot gor. Kurane ki goitté hoódde? No buzón niki hotá? Nosiyot goitté hoór, keén nosiyot goitté hoódde? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorote bibi Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hoçé foóñiccé de ze? Bibi Fatemar górot zai foóñiccé aró Hozorote Fatema tiddú uijje thaimor mazé gaga bisánar mazé neçá. Allar pegambor hoódde, "Ó zi Fatema, Ali sáb hoçé?" En hoiyé mattor, "Abbájan Ali sáb añár fúañti neçthíl bisánar mazé aram goríballa. E Ali sábe añár gaar mazé háttán tuli dil, añáttu gorom lager bóli háttán lamai di." Ó maiyafua, fulice hotá naformani. No buzón niki de? Ali sáb aijja añár fúañti bisánar mazé neçthí de thaimot añár gaar mazé háttán diyé, añí háttán lamai di félai. Ali sáb guccá ói aró góttu bair ói giyói. En hoiyé mattor bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegambore Hozorote bibi Fatemare hoódde, "Ó zi Fatema, añí tui zodi Fatema aijja zodi entekal ódde óile, añí Muhammode tui Fatemar jonaza foittam no, tui Fatemar jonaza foittam no." No buzón niki de? Zetún foijjonto tui Alire razi no goros, etún foijjonto añí, tui zodi e thaimor mazé entekal óiyotte óile añí nobi tui Fatemar zanaza foittam no. Bái o muhtaram buzurgo dustó, hono thaimot zodi nizor cami loi, bibi loi, zodi nattefaki ói aró zogora ói, hoziya fosad ói, nizor bibi zodi bicán forok gorí aró camittú dure giyé goi de óile, Allar pegambor janabe Rosulullah formadde, maiyafua ibálla asmanor forista, zominor forista, Allah ibá foijjonto laanot goribo, zetún maiyafua nizor camire fot dóri aró razi no gore. Nosiyot gorer ki no gorer de? Kurane ki hoiyé de? واللاتي تخافون نشوزهن. Ó maiyafuain, ze maiyafuaindor naformanire dhouro de óile, فعظوهن. Maiyafuaindore ki goro? Nosiyot goro. Añára e decor maze enna dhang gori tin talak di bole, talak onora ekka de na? De na ze? Talak de na? No de ze? Noóile sijadar gole mare na? Allah hoódde telako no dis, no maris. Lain asé, lain asé, banaibar ain, aino asé, laino asé. Ain loi aró lain bái za. Hom gori zaito hoódde za. Ain átot lo, lain bái añçi za, tor bou gom óiye. Bou gom gorár tablet loiba no bái? Ó bái, en bou aile duk fadde beci asé eçé. Tor ma no hoó diri, bout gore fúnor dhak gol baijja duk asé. Besara corme carme hoói no farer. Huzur ekká mela mandir waz goijjó na, engó diya buzi fara no foribo na. Akolmanore bole oure oure, biakkolore ki hoó fore de? Oure soure hoó fore di di. Ulamaye keram hoóde akolmon no nize zominor, kintu onora ulamaye keram ókkolore bekuf buzi buzo. Tara kúb salak zet. Onora to betamar zettam made baje, ke nizam mari tai diri. Na buzon na ze? Ulamaye keram kúb salak. Allah hoódde ulamaye keram, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Allare dhora de héçe bonda ókkolor bútore hone beci dhora? Ulamaye keram ókkol. Tóile moloi ókkol ekka ekka salak ne beci salak? Ela de onora moloi ókkolore fakit banai, fakit hoile suno na onora? Fakir rumal hodún no hoó? Eçé hone ze, hille ki gore de, thandi óile cíyun buse diri. Tin talakka dile ani are ki gore, saf gore diri. Moloi sáb ókkole enna dor, "Huzur, añára onorare aitte muhábbot gorí na." Ke muhábbot gore de? Ettór goru zara onorare hábailam de, uitará faijje thela maana, huzur, ke tin motor kulo loile faro na. Maana hábai de bole. Hába na, ekkere alem ókkolore. Añára dikka ken? Ó balle, ó de añára moloi ókkole be basi tai zoni. Hono mela sába añára moloi sára hái ne. Hiya faijja thiyalla be feri hána ne. Moloire hotte ke tin motor kulo olla bori fatiya garai don. Maana dite ne kulolla bori diye de, de. Namate wa. Enke onora no buzo ya hotá ya. Buzon na bái ain. Te añára hotá buzi no farir na bái, añára buzi. Ken goijjo ehón añára moloi duniyat bizar ói, moloi hoçé ói de? Duniyat bizar ói, bizar ói di kiyólla hoile moloir nam di aró moloi yó no. Moloir bodnami goródde ódde manúic asé. Sokol moloir loi, ítara moloir bodnami gorí, ítara dóriya gom moloir de ki ói zargói? Bodnam ói zargói. Etolla añárar decót ki hoór? Ódde oçíyo derúa, oçó hoilé buzón na de. Oçó hoilé hoikká, olikká deháile. Ódde ekulíyo derúa, asé né? Ódde moloi biyaram aiccé. Añárar ekule hoó de. Engori giri inshoggi baade cúrut hoilam duwa, Allah buzibálla toufik dan goruk. Añára bekkún buzi fari de. Mazé ki óre hénne ezonor hát mari matá façi félaiye bóle. Kiyá? Hotá no mane de re? Za hoiye ta no manile fat mari matá façi no félaibo né? Allah buzibálla añárar maiyafuaindóre toufik douk, añárar morotfuain zatire Allah buzibálla ki douk? Toufik douk. Allaye ain dahái diye, ain átot loi lain bái za, belainna no zais. Belainna gile bouwor fiça hábi. Ain átot loi lain bái gile fiça no hábi. Allah Kuranor mazé lain dahái der. Ó bái, bou bana de tablet loiba né? No mate wa? Bou bana de tablet. No mate ke mane? Iba tablet iba logile bou be thík ói zaibo, ziba añí aziya tablet añí diyum. Iba tablet añí banai dino, Allah banai diye de Rosulore. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Ó maiyafuain ókkol, ze maiyafuaindor naformanire tuáñra dhorór, sáriyo no filais, no maris. فعظوهن, e maiyafuaindore nosiyot goró, nosiyot goró. Ó maiyafua, asmanor foricta, zominor foricta toré laanot goríbo, tui ekka gom ói zagói. Camir naformani no goris, beforda no solis. Bái o muhtarom buzurg dustó, maiyafua beforda solile nuksan hoddúr saiba né de? Hondilla nuksan ó de? Decór mazé rahámotor foricta no goríbo. Aiccá foricta abar hál hañs furi zaibói goi. Maiyafua ki solile? Beforda solile. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wohir gaththí loi aró gatót tuwai zettót mazé górot ai foóñiccé goi, gare Hérat zai, Jibril Amin ai, uggúa sibar maijjé mottor nobittú de gar dorai. Hodijai buzai aró dilo de kombol zabai. Nobittún bái boin nai, Siddike Akbore fuañti zai. Gare Hérat loi, gare Surot loi hái accíl Allah pakor hókum bái. Sedin to moicca uggúa sal banilo. Bái o muhtaram buzurg dustó, gare Hérat zettót mazé giyé, pegamboror fore wohi agiyé goi, باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Buhári Córifor foila bab, Badul Wahir babor mazé lamba gótona ai foóñiccé goi. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam górot ai foóñiccé goi. Hotá buzón né zonora? Górot ai hoódde, "زملوني، زملوني, ó añár adoijja bibi Khodijatul Kubra, añáre uggúa hombol zabai do, añáre uggúa hombol zabai do." Khodijatul Kubra hombol zabai di, matárottú nise nise hoódde, "Ki dikkot añár adoijja cami?" Etúr mazé pegambor hoódde, "Ó Khadija, añár jan zaibar korib ói giyé goi, añár jan zaibar korib ói giyé goi. Gator mazé añáre aiyóre kúb sibar maijjé." Etúr mazé Hozorote Khadija hoódde, "Maiyafuain, maiyafuaindór camire keéngorí buz diya foré cíkar de ze." Etúr mazé hoódde, "Añár cami Muhammod, Allah tuáñre hálak no goríbo, غریبوں کی ملجا، یتیموں کی مأویٰ، سدا پر ضیا ہے محمد کا روضہ۔" Ó nobi, tuñí gorib ólor hóbor giri goróinna, yetim ólor hóbor giri goróinna, tuñí uggúa balai goróinna, Allar zate pake tuáñre hálak no goríbo, dóngco no goríbo, tuáñttú ocánti ówa no foribó. Hone hoódde ze? Hozorote Khodijatul Kubra hoódde, "Tuñí ki deikkó de?" Hoódde, "Eçe foricta buli hoiyé," hoódde, "Jibril buli hoiyé," hoódde, "manúic uggúa deikkóm." Ibá dehón né, ela hoódde, dehón, añár hoçé dóra tiyari óiye. Hone hoódde? Hozorote jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam nizor bibi Khodijatul Kubrare hoódde. Hoçé tiyari óiye? Dorozat. Khadija, guañra tuáñra diya. Ó dehón né, ela saf gorí, hoódde, "Dehón, añár hoçé?" Dorozat mazé tiyari. Aste gorí rumal félai di. Rumal hoilé buzí faron né ze? Urna, urna hoó né ze? Sul dahán dibálla diba ari. Tó félai diye. Hoódde, "Huzur, ela dehón né?" Hoódde, "Dehón zar." یہ جن نہیں ہے، یہ ڈیو نہیں ہے، یہ فرشتہ ہے۔ Jin oddó dhiyo, ye uddá matá maiyafua dekíle, bar kóile maiyafua dekíle kúci ó. Ki hoó de? Kúci no óibo ze? Adá raitta maiyafua uggúa kala gattóla boi táile, jinnatta ekka ekka kúci óibo né, beci kúci óibo? No buzón né ki de? Onsuraiya niyoi kela, kesa na hái, fakai hás, aijja biyale gail diyum boli, haila biyale nuha bisas. Cami taiyar belainna gorí tarar hoiyé de. No buzón né ki de? Cami, cami asé, ite bole fini baite giyé cab uddar halot. Uite ore fini bar, ibe ere massar. No buzón né ki? Hotá aib gorón né ki zonora? Uite ore ki bar de besara? Fini bar ere ibe ki sar de? Zibonor fem firitir ma doriya ma massar diri. Ki óiye de bole? Fem firiti, fem firiti aiccé ontur hon lombor otturi. Onora ekka, Bangladecor mobail óile boro na, mane to boro di fele de kuare. Ron lomborot mari miss call di di aro. E fem firiti tin fuar ma, tin fua felai aro furan cami felai aro notun cami loi zargoi. Ó bái, manúic notun bála né furan bála? No mate wa. Notun bála né furan bála? Foila cami bóle asmanor tara, fisor cami dargor tara. Dargor tara hañt lóile hañt doppa né? Era dargoi né? No buzó wa, ói to hordinnar tebele tiya deker, sossorinna foisa deker, sob sahar. Ite boijje de fula biyari mare boli boli taijje maiyafuaye. Lipstick to mide anno lal boli taijje, makeup boli dibare sundor boli taijje, hon maiyafuaye. Ite hordinna tuan gori uduwa. Ibá keén ói giyé goi, fool ói giyé goi. Óite besara fini báito giyé, ibá fem gorí dóri mas sá cúru goijjé. Ó besara ar din mas sái no fari, zuar ói giyé de górot aiccí, óite tái no fari. Ze neçi zua foijjé, zai baiccé de bóle kela bari zattún, ki loi giyé goi, kela bari zattún, kela sára golo giyé goi, adá kesa. Ela itattú binna sóore uitaré buz diya no foribó, uitaré buz diya foribó, dua ela ki hoó bóle baró de? Unsur aiyani yó kela kesa nahai fagai hac. Aijja biyale gail diyum bóli, hailla biyale no bisas. Ke cúndor zaga gail diyum de. Za buzó né ki de? Unsur aiyani yó kela kesa nahai fagai hac. Aijja biyale gail diyum bóli, hailla biyale no bisas. Mini mini zoroder bare bizette, bari bize monguzu bata siri mata de butu gundare. Ki hotá fúnon de bad diyot. Ó besara de tamma goille gai, e besara e bóli bair ói giyé goi, fem gorí de bá giyé goi. Ela mini mini zoroder, ude bize dua, nizor bela fen no forer. Beça din bor rait bor cíkkella tin feni dhele diba tu fen no forer, no buzón né ki de? Ude aijja ekka ekka mini mini zor ma bize de keén fet forer, sode keén ibar hoilla azol ói giyé goi. Oh, ma amar hondilla beça goi dikko no. Ude mac tiya fini dhele de fen no forer. Ite bóle aijja adá gonta zor ma bize de fet forer de bóle ki hoó cúru goijje. Itara hoódde mini mini zoroder bare bizette, bari bize monguzu fata, monguzu fata le sinno no ze, boro boro hosu nai zuwa, itar fata hotto sáti manno ni. Mini mini zoroder bare bizette, bari bize monguzu fata, siri mata de butu gumzare. Uti onna ba? Uti buz faban, fuaye gumzaban. Ki cúndor ze cúru goijjé de ikkán bái, ó muhtaram buzurg dustó, maiyafuwa, rati ekka lagar tala boicco sira maiyafuwa, befar eda marketot zorer re, ó maiyafuwa nizor cámi de adilla hora forer re, tor uddá mata dekíle, tor dilla hora maiyafuwa dekíle. E decor mazé fírista golibo né? Golibo. Hozrote Khodijatul Kubra pegambar nobi ói bade yó nekkar maiyafuwa, maiyafuwaindor bútore Islamor foila cúrur forottún iman hon ainné de. Cúru iman hon ainné de? No mato. Hozrote Khodijatul Kubra foila cúrur muúmena maiyafuwa ói bade yó, e Khodijatul Kubrar uddá matar sul dekí aró, uddá mata matar mazé urunna no dekí aró, Hozrot Jibril Amin bair ói giyé de óile, bái ó muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor farar mazé, Cábodda zominor mazé, maiyafuain ókkol markete markete, rasta rasta duñrodde, bana uggwá uggwá fatol baduga adde, tuáñra dekíle fírista halas no zaibo né? Zaibo né? Hozrot Ibrahim Kholilullah aláihis salatu wassalamore zettar mazé oinor mazé félai dibálla toiyar ói giyé goi. Nizor baf Azor oddó ducmon ói giyé goi. Hók hotá hoilé mok bezar, no né ki ze? Hoó dekíle hone bezar, leng bezar, zunaf dekíle sul bezar, gorbat dekíle bilai bezar. Ói né ze? No buzó né ki ze hotá? Hók hotá hoilé ki bezar de? Mok bezar. Añára ela Rohingya maigere uttara mok bezar no né ki ze ela? Ar ene hók hotá hoilé ki bezar? Mok bezar, hoó dekíle ki bezar? Leng bezar, gormat dekíle bilai bezar, zunaf dekíle bodmac bezar. Ki hoitam decor mazé ela? Ela hoódde Hozrot Ibrahim Kholilullah aláihis salatu wassalam hoódde but fuza no fuzis oba. E bute tuáñra no fai di no fare, nuksan di no fare, ama but no fuzile beci behétor óibo ya. En hoi amar tar baf hók hotá, amar tar mok bezar, baf mok dua, baf mok bezar ói giyé goi. Baf oddó mili aró bekkúne Hozrot Ibrahim Kholilullah re oinor thalar mazé félai diyé de tar mazé. Allar dorbaror mazé fírista ókkole dua goré, Rabbul Alamin, Rabbana ya Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana ya Rabbana, Rabbana meri dua makbul kar lena. Rabbul Alamin, Ibrahim gura fua, masum bái, honó ekkán guná no goré, endilla no moróidde, endilla oinor mazé Ibrahimore tui kiyólla furai dibi lor? Hone hoódde ze? Fírista ókkol asmanor mazé ki ki sar, Rabbul Alamin hoódde, "Ya naru kuni bardan wa salama." Allah hoódde, oin oin zolibo, thánda óibo, bagan bonibo, tuáñra bordac gorí táko. Ela zettar mazé oinor tez beci gorom ói giyé goi. Hozrot Ibrahimore gura fuare loi zai oinor mazé melam mai no farer. Zar darga zattú dure dure ói zai foijje, bái ó muhtaram buzurg dustó. Etún mazé Hozrot Ibrahimore ze sorhai, sorhai tuille zo, sorhai óile buzón né de. E sorhair fore boagare micin fakkare ekkuare melam mari félai diye. Ela zettar mazé sorhai fakkarai félai, sara sorhai fakkarai no farer. Kiyá? Fírista ókkol tiyai roiye, fírista ókkol dóri roiye. Fakkarai farer né ze? No farer. Zettót mazé fak gorí no farer, Iblis cóitane ducmon hai aulad bani Adam, dikhati hai wohi rahe jahannam. Sada magrur daga se wohi phirata hai rahe khuda se. Cóitanor ham óilde maincóre dóka dóinna. Cóitane aibá de hoddúr Nomrudor lockor ókkol. Sorkare tuáñra faijja diyam, fulic, armi bekkún aile fak gorí no faribá. Hóde kiyá? Bura manúic uggwá cókol loi aiccé, hóde ki óiye de? Hóde sorkare fak gorí tuáñra ekkán ham asé, hóde ki ham? 50 maiyafua lenda funói, biyossoré 50 morotfua biyossoré zena gora foribó, tóile sorkare fak goríbo de. Ítara zena goille ki zaibo dibo? Onora añár hotá buzí buzí aiyón né de bottiyan. Ki hoiyé de, ó bái, cóitane ki mocwara diyé de? 50 maiyafua, 50 morotfua zodi biyossoré zodi sorkari goijjar mazé zena goródde óile sorkari zodi fak goríbo de. Zeéñtte cúndor cúndor 50 maiyafua adde morotfua aní aró zena gora cúru goijjé sorkari goijjar mazé. Fórista ókkol za cúru goijjé, fórista ókkol za cúru goijjé. E fórista ókkol iín sai táibo né, hona, la yadkhulul malaika baitan fihi kalbun aw sura. Góror mazé kuñir táile foijjonto, góror mazé maincór fotó táile foijjonto fórista no goródde óile, aziya zena goródde ére fórista keéngorí táibo? Cáfor dhiyane, ete dhiyane bái bái aró zori zori zaibo, tufane goli zaibo goi. Ó cáfor dhiyar báiyain ókkol, nizor maa bóin ókkolore thenna bazar zaito no dó, ruki rakó goi, forda golai rakó goi, zominot táito mone óile. Allah Rabbul Alamin añárar maa bóinaindóre fordat táibolla toufik dan gorouk. Allah Rabbul Alamin añárar maa bóinaindóre zenattún basi táibolla toufik dan gorouk. Beci duniyar mazé kensar biyaramottu aró koumolla beci hóraf biyaram zenar biyaram. Yurop oddo Afrikar mazé bóle 45 sekendor matár mazé ekbar zena bóle. Allar pegambor, ó báiyain ókkol, alem báiyain ól asó, mastor ól asó, dhaktor ól asó, murubbi ól asó, maa bóin ókkol fúno. Allar pegambore formadde, ze thaimor mazé manúic ókkole rastar uore zena goríbo, Allah Rabbul Alamin duniya báfi dibo, duniya tobah gorí félaibo. Hozorote Moulana Toki Usmani ziba alem mufti asé, Toki Usmani sáb hoilé alem báiyain ókkol sunner Pakistanor. Tañí formadde, añí Yurop oddo Afrikar rastar uore maiyafua morotfua zena gorédde dekíra. Hoçé bólo ze? Tóile Allah Rabbul Alamin duniya rakíbo né, hoó na? Tañí duniyat aibar, táibar, rakíbar thaim asé né? Bái o muhtaram buzurg dosto, duniyar báibar goríbo ki goi? Duniyar mazé aró zodi hoyek din háito mone no, táito mone no, háito mone no óile, nizor maa bóinaindóre fordat gola félaibo goi, nizor maa bóinaindóre gom gorí félaibo goi. Maa bóinaindóre gom gorá har zimma? Añí morotfuar zimma, ela gom keéngorí goríyum? Gom goríbar tablet hoiyé de zuwa, hotá dóri félai aiccí de. Gom goríbar tablet óilde, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, foila maiyafuare cúrur mazé waz gor. Ki goittó hoó ze? Honó sáriba né? No mate uwa? Honó mariba né? Marile no bonibo, bec mare de goru alot nuáre. Bec mare de goru alot nuáre. No maris, gailo no dis, telako no dis, ki goris? Allah Kuranot hoódde, Allah tora buzóinna asé né? La zidda wala nidda wala hadda li maula, al ana kama kana wa lam yalka wala. Allah asé ki nai? Allah ibáye da ocúd dahái der ki no der? Allah hoódde, ó bonda, no maris, no sáris, galaliyo no goris, fa'izuhunna, nosiyot gor. Uzur, añár ibáre nosiyot no. Cáfor dhiyar moloi baade, Dhákattú aní, Bormattú aní bari dileyó, one 3 gonthá, 2.5 gonthá waz gorí baade añár ibár hanot no fúne. One hoódde nosiyot gor, nosiyot gor. Nosiyot de gutar ne ze. Aziya buzí faijjón de, haliya zoi rasta gáñça cáfor dhiyar maiyafuain no dekíle buijjón de. Añí Bormar uzuror waz fúni aró cáfor dhiyar maiyafuain bála ói giyé goi. Buzíyon de. Uzur, tablet ibá hábailam, has denor. Allah hoódde dui lombor tablet lo. Dui lombor tablet hone de do de? Wahjuruhunna fil madaji. Ratiya fúañti no táis, bicam forok gorí fela, bicam forok gorí fela. Añár bái ekka dahái do, 11 baji de buli. Aijjó 11ta 5 minit óiye de, gúm zaibilla bana bái. Añáre eri dibo yó na bái, eçé añáre eri dóri táile, cún cún gamma zurani aibo, eri dibo yó. Morotfuaindor ham kene dilla, añára dilla bái, ene kole jihad gorí dec azad gorír, adi añára 3 gónta waz fúni bana, añára ke musolman le bái? قیمت هر چیز را دانی که چیست، قیمت خود را ندانی احمق کیست. Añí morotfuar Allah ki raikké? Kimot. Hókumot goredde, neta bonedde, MP boni dibo, onodde, añára bái no niki ze? Iba adi ek durot zaiba, añí ki aijjó ek durot rogi goi, buza foribo ki no foribo? Añí aijjó no boni tola banaiya no diri, hotá buzón né? Foila cúruttu ze bonibálla cesta gorí rastat lamibo, Allah tare banai dibo. Ze bonibálla rasta ba lamibo, والذين جاهدوا فينا, Allah hoódde manúic ókkol ziíne añí Allar rastar mazé mujahada goríbo, لنهدينهم سبلنا, tarare añí añár rastar ki goijjum, rehenuma goijjum. Ó bái, zurot de bái, ain mojjor uka foddo. Era 2 lombor tablet, واهجروهن في المضاجع. Allah hoódde bicán forok gor, bicán forok gor, bicánor mazé fúañti no táis, fúañti no táis. Bicánor mazé fúañti no táile mottor íba boni aái zaibou goi. Nizor cámi loi dure táile mottor íbattún firi aái zai foribo. Ó zor, ín ki hotá? 6 mac none alok táiselan de. 6 mac bolo de? 6 mac alok táikki bole hotá, toóu ham no bole. Toóu ze kuñiror les behá, baccáro ki húra bilile onattu ar asé na? Kuñiror ki moittille? Les moittille bole baccá. Hoi ek bosór moddé saiyé kuñiror les toóu uzu no. Uzur, añár ibáre rait ek rait, dui rait, tin rait no, 6 mac noni sira táiselan de. Honó hotá addo nai. Loralori iddo nai. Ekka alici iddo no aiyé, añár ibáttu mucáiya morile alici iddo no aiyé. Ekka hén, hén, añár ibá hén. Ói hén no boner niki? Ela Allah Rabbul Alamine 3 lombor tablet dahái der. واضربوهن, 3 lombor mazé mari faribi de. Ho lombor? Nosiyóte no gútar bicán forok goribi. Añí hoiddé ne, Kuran hotá hoiddé ne ze. Báiya, abar binna uçí ar Bormattú uggúa aitté ne, buzuri giyó 2.5 gonta hoiba. واضربوهن, 2 lombor mazé, واهجروهن في المضاجع. Allah hoódde bicán forok gor, bicán forok gor, bicán forok gor no gútattú hoilé, واضربوهن, 3 lombor mazé maris. Marile keén de ekkán gótona funiba na ze? Keén hoó? Keén gótona funiba? Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam, onora bekkúne sino to, ziba nobi yó, baccá yó, Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamor adoijja fut. Allah zominor mazé nobuwot diye, ki diye? Hókumot diye. Nobuwot diye, hókumot diye. Nobuwot mutabek hókumot goredde Hozorot Pegambor Sulaiman. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam, ibáre Allar zate pake faik kucciye ki hoó, matile ki hoódde buzí faitto, no buzón niki de? Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam fiñáraye ki hoódde buzí faitto. Fiñárar matile buzí faitto. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam goruye matile ki hoódde buzí faitto, gada matile ki hoódde buzí faitto, goruye matile ki hoódde buzí faitto. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam Allar zate pake eddur elom dil. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamor dorbarot Allar bonda uggúa zaiyóre hoódde, "Nobi Allah Sulaiman, Allah onore faik kuccu goru januar mat buzíballa elom di. One entu olfo gorí kessú elom añáre cíko na, añí ekka buzí faribá." Hozorote Sulaiman hoódde, "Ó Allar bonda, iín ekka merbani no cíkis, no cíkis, no cíkis." Toi cíkile keén de? Iín cíkile tui maincóre hobi, hoilé moribi. Iín maincóre hoi no fare. Hoódde añí kiyóre no hoiyum huzur? En hoite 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 ikká tikká hoi aró Allar nobi Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamottún faik kuccu matile, goru matile, gada matile, ki hoóde cíki félaiye. Íte góror mazé cíki aiyér de, tattú góror mazé uggúa biyadob bibi asé. Íte ekkán hoilé, uggúa hoán hoó, duiyán hoó. Onorar eçé bouwain no mate de, faní fora de na uzur tara? No de? Uzur tarattú faní fora loiyó. Sai mana aníba. Bouwain no mate de faní fora hodún asé. Loiyó na ítara, uzur tara onorare dibo na. Onora de moulovi dháke, ete mana faní fana lagile faní fana dibo no ze. Añára héçe uggúa accíl Arkanor mazé. Moulovi Nur Ahmod sábor faní fana hoilé bicí mochúr. Keén faní fana mochúr kiyólla hoiyé? Beça góli bar fúañti fúañti cámi gorí mate ekkán hoilé 10cán mate. Kiyá? Ite hoilé bóle Gozzamaiya Moóndor Sala. Gozzamaiya Moóndor Sala mane hóor beça tolla, tolat óiye ar iye. Tar hotá norom, beçir hotá 24 gónta gorom. Ite ekkán hoilé bou hoó mate de. Ete bicí mate. Itare musé musé debo matile mattar dat duwá bozari ói félaiye. Te ala bou hoó de, "Zor, endilla mama, endilla fiça hátta loi bone." Beça inde no mare de dabai, ekka dabai dehái de na. Huzure hoódde, "Ín hodún hotá né, olfo gorí faní anis na. Añí toré fori diyum, tor cámi ailé galot loi táibi." Ki fora? Faní fora, Moulovi Nur Ahmod sábor faní fora. Toi bouwe, ó zode cámi ailé mottor faní galot golai de, mati no fare. E, olok hoçé? Age de, kuragu giya, kuragu fei do na, angul uti uggúa diye. Ela kuragu, no matile hono beça hán né ze? No mate ó. Ela yó Moulovi Nur Ahmod sábor faní fora hoi, añárar ekkán mochúr guli beça ende fiça no hái falla. Ela ite góror mazé zaile mottor ite ekkán hoilé bouwe diyan hoó. Ite bóle hóor góror tolar mazé táa de beça. Hóorottún zoutuk loi aró biya goijjé de beça. Ó buzón né ki de? Hite neçe de fari yó hóor, firi de cendar hóor. Ó buzón né ki de? Urar mazé goru asé, gada asé, goru gari asé, ín hóor. Ite górot gile mati faribó né? Hoó na. Bái o muhtaram, buzurg, dustó, ite zettót mazé górot giyé, ite bóle leftinor mazé luçak gólai faikana goitto giyé de eçé. Saiyó ziya, leftinor mazé boiccé de ura loi dháke uwa. Gada aiyé bolot ore hoódde ura bani aijjé de uwa. Gada uggúa asé, gada hoilé sinó de no ni? Bolot uggúa, gada uggúa, gada aiyé bolot ore hoódde ura bolot, ite hoódde añí bolot noó. Tui akkán niki, tui añáre bolot hoi keçá hoór? Ite hoódde tor buddí didde añí, hoódde ki buddí? Tore girosto ye tole aró alor gari mari matte, age alor gari accíl, zo goru gari, goru gari onora dekó de óibo. Indiar dine tumi goru gari gari fite nor bole ze kitabot leké de. Óde girosto ye tore loi goru gari matte matte tor hote nalar fañs fua zar goi, gar rok fori zar goi. Hote keén goittam? Binna sore tore goru gari maitto, loi zaite aile mottor tui. Urar mazé galottú fena nelais, nakottú niyais felais, tor andoni zaibo. Hén zettót mazé hoiyé bái o muhtaram buzurg dustó, ite hoódde gom hotá no hoiyó sa. Binna zettót mazé goru gari maitto, bolot loi zaito aicce, bolote gada iyar hotá dóri aró. Urar mazé lamba ói fori roiyé. Ela girossóre ailla boi hoódde, dheraibar hoódde re, ó hakko, bolodottú biyaram óiye, galottú fena aiyér, nakottú bodda bodda gorom gorom niyais felar, atten tani dei, lamba ói neçi roiyé. Ela girossó hoódde, gadaiya lo. Hár loite bolo de? Gadaiya. Gadaiya hoódde maincóre bad dito óiye, buddí no dito óiye, há dangor kér gun ditam, bout goi to, buddí ken dilam. Timbor goru gari añár fiçot. Ela, gadaiya besara giyé goi. Timbor goru gari mari bade zettót mazé adin ne urar mazé aiccé, bolot ken asós? Ó to bade beci aiccé, baramot. Ker hé hé boi roiyón de. Aijja boi táki eri giros aibar mazé gos hái nala dol óiye. Hálle bole ze. Hola bole de alaya. Gos hái nala dol óiye, beci bole de rake dole gusto fua zaibo, aram manot dona faibo, toro bole háilla binna dora bilaibo. Tui ala kengera hote bari guddi ekkán dese na. Háilla binna tore zodi zogoraito, saito aile mottor hákkuras. Ar thaim baijjas, doro goi fán goris, tor ar no dogoraibo, góror beci háiddor uore. Tong goi bas. Inna hákkurai, zettót doro mikká ói giyói, akku zora no foribo, besa no foribo, gom ói giyói. E hotá iín girose funi lettinottú aiyér dóttor mazé muk gali añci añci aiyér. Bibi ba kirkirir mazé boi toóni, uidda matá toóni, no buzón né ki de? Hoor biyari dhake dhakoni, keça biyari loi matoni. Akku tui boi boi goi toboli gor, toódder far óiye ful bicanot. Ó akku, tibi kecar sari sar, dule sale zappurar. Maincé zone háddi sar, gure Azraile tuáre tuár. Ó akko, tuñí adiya buro giyé goi, tuáñr derwa suli di gorom mazé, eske mo gorom mazé, bor dhain wala mobail uggwá loi ki ki sar tuñí hoi faro né? Hoi faro né akko? Boc furaiye 70 bosór boc diye laçir ufor, domi domi niyác felar dhaktorore, te matar zontoriwa lagai zar akkure, Azraile tuáñr hóbor sar. Adi Azraile tuáñr hóbor sar, tuáñr tuáilla bina koborot zoi binna soro zo foribo. Tuáñr derwa gorom mazé sul dali dibo ói roiye, akko tui inor ki juab diba? Beçi gorom mazé sul dali diye, are besaf furai na mikkoi. No dehó né, Sitan cóorot 500 házar ikka dikka mala fuain. Sul no asur uggwá dizain ói gele sul de diya dizain ói de óiye, noiya dizain. Dizain hoile buzón né de. Dizain mani onora buzi faródde né ze. Noiya torika uggwá neille diri ziya. Ela sul no asur uggwá neille zaf fuinna dom bole. Zeto zeto maiyafuaindor gaar mazé dizain barer, héto héto añárar mottor fiçolla azab barer. Barer né ze? Añár waz 2 góntattú aró 10-15 minit beci óiye, ar 10-15 minit goijjum né ze? Aicca, aicca, bar domai loiba. Céc gorí diyum bái, sinta no goijjó. Toi ite muk gali, muk gali, añci, añci, aiyér dóttor mazé céc no goríle dekó zargói de manúic. Muk gali, muk gali, añci, añci, aiyér dóttor mazé bibi sair, suru sara zap fura duwa. Iba zatta sai are óite muk gali kañcor boli ói. Ite letrinot goli aró, utare zar bole hotá hoi de, Allah, he buijjé. Letrinot goli, utare zar bole hotá hoi de, Allah, he buijjé aró. Beçare hoódde, aijja daháin górot gólai ebar dim. Beça hoódde, ki beçi engla goror? Indin no, sai sai hoódde. Hotá hoiyé de. Miskol maijjé niki? Hone hoódde? Ubaye hoódde. Ite hoódde no beçi engla goror. Ó, no ki hoódde añár cóor kiya? Ite hotá uní hoi farer no, no? Amattú bol. Allar nobi Sulaimane mana goijjé ki no gore? Goijjé né ze? Allar nobi Sulaimane mana goijjé de, saic hotá iín kiyóre hobi, hoile mattor moribi. Hotá no hoór, beçiye háitteo no der. Ite hoódde lasottú mojbur ói aró hoódde, pawa ekka mon moitta gorí bát far de goi. No buzón né ki de? Alla dua hána án goi. Hána tána háile morot de, ekbar háile morot de. Uttor den céça bicái neitte de ottór mazé. Ítarar mazé uggwá rata kura accíl bóle, rata kuraye bóle kuñri kura uggwá lorai sibi dóri ar ekka ekka duñrar. Hé tunár mazé gadá erak maredde, rata kura. Aijja yó giróssor mosibotor ottór mazé kuñri kurare fisé fisé dabi ne. Toró dañr adóijja girós zibá binna sóre, toró dañr beçar hóbor lode girós. Aijja moribálla neçe giyé goi, giróssolla ekka sinta gossó na, tui enikka sinta sára manúic. Hare hoódde? Rata kura. Ettór mazé rata kuraye hoódde, gadáiya, tor dóilla gadá bóli taajjus falla, endilla boloitta giróssolla sinta goittám. No buzón né ki de? Halla bolo. Héndilla boloitta giróssolla sinta goittám, tor dóilla gadá bóli taajjus falla. Óde kiyá? Héndilla girós uggwá no, 10 moille yó añáttu fet no furibó, kiyá? Allar zate pake hoiyé de no ni, "ولقد كرمنا بني آدم، الرجال قوامون على النساء." Boni Adamore mukarram banaiye bóli, morottuare maiyafuattú soddar banaiye bóli hoiyé de no ni. Ita adiya morottu ói baade, pegamboror ummot ói baade, Hozrote Nobi Allah Sulaimanor cagirit ói baade, sastor ói baade, adi zodi uggwá maiyafua solai no fare de óile, héndilla giróssolla añáttu ekka sinta gora forer. Gom hoiyé né hóraf hoiyé de? Añí aijja uggwá rata kura ói baade, ó morotfuain ókkol, ó Cáboddiar báiyain ókkol, añár hoillár tukurar báiyain ókkol, rata kurattú aró zominor mazé niróc óilam. Rata kuraye binna sóre dhak dile kuñri kura ókkole hobbá dikkó né, hókumot hoór gorí dikkó né ze? No buzón né ki de? Kilot neile zodi bari fisottún kukkure uggwá bak dile mottor rata kurar fise fise kuñri kura duñrat táke, rata kura zeén hoó eén sole, sole ki no sole ze? Onodde aijja Allar uggwá banaiya niróc mokluk, tor niróc ói giyé goi. Onodde añár hotá bibi no manedde óile, coriyotor birudde solodde óile, añí moille Allattú fet furibó né? Foribó né bái? Ó hoillár tukurar báiyain ókkol, ekká gór thík goró goi, gór thík goró goi. Nizor zibon zabon cúndor goró goi, góror cúndor maiya na, háñcor cúndor dóiyola, hoó ki no hoó, añárar murubbi ókkole. Góror háñc cúndor táke de, añár bái, ar mazé bilding tuille ar ekkán zodi ar ekká lama dóile hondilla cúndor laibo, laibo no ze? Nizor bibi zodi góror mazé cúndor ódde óile hondilla cúndor? Ó cúndor no, akálak cúndor ódde óile añár góror zibon hondilla cúndor óibo ya. Añí góttu no aibar, baáttu no aibar, fúañti fúañti añár bibi zodi góror mazé dorozar mazé añálla bisóin loite aiyér de óile, thánda fanir gelas loite aiyér de óile, añár bibi hala óile goi, añár órottú théro de no de goi, añáttu bibi babar dil gom óibo né, hóraf óibo? Hoó na bái. Adi yara ta kurai bin nala ta hókumot gorí 10, 15 wa kuri kurar fore hókumot gorí barar dóile. Ono dai kemot ola morot tui bade, adiya nizor bibir uore hókumot gorí no farir, onottu añár tor niroc asé né? Rata kure gom hoiye né hóraf hoiye? En zattar mazé hoiye, gadaye do, rata kura lamba hotá no hoi, tui beci barik hotá hoiyos. Ela girostottú ki gora foredde hoóse na? En hoiye mottor hoódde girostottú ki gora foredde hoóse na? Itar bafor mazé muc baijjai de uggwá beci furoinna beta asé, duña duri ibá hala ói giyói, mutamik ói giyói. Ibá zodi lamai aró di ebbari zodi fure fande dóile beci no. Hobari? Hore bec mariba na? Amar to dui ebbari zodi bodoribo, Allah hoódde, hé, abar maitto hoiye, amar to sabor de beçai na, ar bine bani dibe, maitto hoiye no. Foila cúruttu nai maitto hoiye ze, onora de foila cúruttu maro. Dui ebbari zodi mare dóile bodoribo na. Dui ebbari zodi mare dóile, ettar mazé tin nombor tebel, last tin nombor tebel, maiyafua gom ói zaibo goi, gom ói zaibo goi. Allattú maiyafuain lla hondilla fet furer. Ó Cáfot diyar maiyafuain ókkol, tottú Allah lla fet no furer de, Allattú no tolla hondilla fet furer ekká funi sa. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. Allah hoódde maiyafua zodi e tin nombor tebelot thái zodi maiyafuattún hásorot gom ói giyé de óile, e maiyafuare zulum goríballa rasta no tuwais, rasta no tuwais. Tui zodi rasta tuwós de óile, torottú Allah hákumul hákim asé, ibe tore ki goríbo, kiyamotor maçot no dóribo né? Allah eçé hottún adob cíkaibálla duwá uggwá maitté ór, oçé hottún gom óile abar maribálla rasta no tuwais. Accá huzur, tin nombor tebelot hábailam. Toi fañs no. Ela ek zaitta dabai ek foila 200 miligram ola, yar fore 300, 350 miligram ola tebelot diye ki no de? Yar fore 500 miligram ola tebelot diye, gom no huzur, ela keén gora foredde? Allah hoódde tebelot uggwá bodoli de. Tebelot uggwá bodoli dito hoór. Añí bou solar, femili cúndor gora, zibon cúndor gorar waz gorí de onorare. Tebelot uggwá bodoli dito hoór, ki hoór Allaye? حكما من أهله وحكما من أهلها. Maiyafuar torfóttu uggwá murubbi, morotfuar torfóttu uggwá murubbi, tinnúa tebelot loi hás no dóile, tebelot lari de, zat lari de. Murubbi hoó, maiyafuar torfóttu uggwá murubbi, morotfuar torfóttu uggwá murubbi. Duwá murubbiye zodi eslah niyot goijjé de óile, tara zibon cúndor óibar niyot goijjé de óile, Allah hoódde Kuranor mazé añí tara dui zonor zibonor mazé añí milibar, eslah óibar toufik foida gorí diyum. Ó huzur, Allah de beci bála hotá hoór, Allattú bondalla ador de, Allah bála hotá hoór, kintu añí ibáre tinnúa ói bade zat bodoli sailam. Toóu noór, ela ki gora foredde? Allah hoódde tóile biyaram yián gom noóibo, operecon gorí fela. Ki goittó hoódde ze? Operecon goittó hoódde, operecon mana buijjó né ze? No buzó falla. Allah hoódde telak diyaró sári fela, sás, telak diyaró abbar no loutis, abbar no loutis. Louittó dóile tor mazé ki óibo hoibar hone? Gadáye faníre ki gorí há ze? Búl gorí há, búl gorí háiba noóibo. Zehón uggwá maiyafuare cámiye telak diye dóile, cóitainna bóle añí matárottú bóle muti de. Zol zoilla há bosór dilla bóle zol zolla, ó bái, uggwá muti sassa asé na, hén nodi cóitainna dekkón de bái, bazar asé de. Ela tin talaikka bouwore akkua dakkua mufti ókkolore dhake de aró hoi aró. Nize akkua dakkua hotá hoó, fore zai muftir bonnai gore. Gore ki no gore de? Fona muftiye fotuwa hín diyé de, muftir honó kosúri nái. Bekkún tor kosúri, tui misá hotá hoi fotuwa hín no de. Muftir maana tui zeén hoó zeén fotuwa diya. Íba honó kazi no, mufti. Tin talaikká maiyafuaré báiyain, abar jayez buzí aró góror mazé no aníba. Duniyar mazé ekkán ehón hotá bicí soler, yían ekká boyan gorí di. Daktor Zakir Naik hoi uggúa Indiyar mazé uggúa cenel banai aró hotá hoódde báiye. Kuran Córifor ayat uggúa loi aró ekkán mosola boyan goijjé. Onora fúinno no zani, alem báiyain onora fúinno de óit fare. حتى تنكحا زوجا غيره mazé añárar Ahánafor mosolok, añára Hánefir mosolok ala. Arkainna dó Bangladecótta beiba. Maiyafuaré muhallil diya foribó, añára Ruáingga hotá mobbot diya foribó. Asé ki nái de? Elai báiye mosola boyan gorédde, beçai zodi tin talak di féille de óile, abar noiya mohór di aró neká goille óibo, bilkul golti mosola, golti mosola, golti mosola. Yían mutabek amol goríle imanor hótara asé. Noóile muhallil diya foribó, eggúa camittú biya gorí sariba de, abar tuñí biya gorí fariba de. Zodi akkot akkot misá hotá hoi, fotuwa ani zodi zibon goródde óile, ó bái, duar bái golileyó gór gola. Añár bái, oromma de añára hoboli golilam, duar bái golili. Bát faní kúb izzot gorí di, ki no de ze bála gorí, fet bóra fán gorí di. Címa di, cíngat di, cíngat hoile buijjó né ze? Sure cíngat de no dehó ze? Engori debalor tolottú gat gorí aró metta guna gole de no dehó né? Íba yó gór gola. Ar hodún maincé góror muhásiri gole ki no gole, íba yó gór gola, ki no gór gola, gór gola ze? Gór gola né ze? Cíngat di golile gór gola, duar bái golile gór gola, muhásiri golile gór gola. Kintu cíngat di gole de tar dóri faile sorkare matá erai di ziyólot dhukai dibo, dibo né ze? Muhásiri gole de ite dóra háile te yó beizzoti óibo. Kintu ziba duar bái golibo, te izzot faibo. Córiyot mutabek órottú thiañ no loi, nizor bibi loi talak no di zibon gorótte óile duar bái goli dibar mesal. Tin talaikká órottú thiañ loi aró biya gorí aró zibon zabon goródde óile cíngat di goli dibar mesal. Zendilla cíngat di goli dibare sorkare lof faile matá erai di ziyólot golai dibo. Allah zate pakor forista ókkole kal kiyamotor maçor mazé manúic no diyó jahannamot félai dibo. Tóile añára talak diba né ze? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore Allar zate pake ze tablet zeén gorí bebohár goitto hoiyé, ze thaimor mazé ziba bebohár goitto hoiyé, íba bebohár gorí aró ainore átot loi lain bái solibálla beggúnore toufik dan goró. Amin. Fariyó né ze bái? Keén hoó? Thaim dóri. Accá, céc gorí dir, arai wazor niyom asé 2 gónta, noiya hísabe adá gónta bec gorá giyé, 2.5 gónta óiye, وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Añár torfóttu báiyain, honó golti faiyé de óile, añí Allattú maf sair, onora yó yián mazé maf gorí diba, honó biyadobi óile maf gorí, incállah maf gorí diba né ze? Allar hawala, Allar zate pake añára beggúnor amolore aziya kobul gorí lou. آمين. Át tuli, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin Allah, kul zominor malek, asmanor malek, zominor malek. Añára zedún báiyain ókkol át tuillí bekkún tore sójida gorí di, tore mani di, tore fuzi di, tor bonda ókkol. Aijja Allah, ratiya 2-3 gonta, 4 gonta foijjonto Kuran hadisor hotá fúni aró tor dorbaror mazé át tuillí, añára bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Añárar dada dadi, nana nani, ór gorí añárar bibi bacca, ma boinain, añárar musolmanor maiyafuain, morotfuain, ulamaye keram, huffaze keram, daktor ar mastoror bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añára bekkúnore coriyot mutabek solibálla toufik de Allah. Ó Allah, añárare asmani bala, zomini balattún mahfuz forma Allah. Ó Allah, tui Allah, añára beci guná gorí félaiyi de, Allah, añárar gunár uzu no sai aró. Ó Allah, añára tor ahéri cóigga, nobir cóigga ummotor unnoti. Ó Allah, añára ahéri zamanar mazé ai foijjí goi. Ó Allah, añárare tui húdaye gunáttun basibálla toufik diyo Allah. Ó Allah, añárar bútore bout báiyain hamani loi kulai no fare. E báiyain ókkolor rizikor mazé borakot gorí de Allah. Ó Allah, bout maiyafuain aijja waz fúinne de, bútore biyar imma táibo Allah, tarar biyar amore cefa gorí de Allah. Ó Allah, añárar góror cúndor maiyafuain ókkol Allah, markete rasta rasta ói giyé goi. Ítarare fordar bútore golibálla toufik de Allah. Añí gunagare waz goijjí de Allah, golti óile maf gorí di. Ó Allah, sóiyi din mutabek tui húdaye añár ma boinaindóre amol goríbálla toufik de Allah. Ar Cáfordiyar ma boinain ókkolor dháke Allah, añí musafir boni Bormattú aiyílam. Ó Allah, añár hotágunore tarare kimoti buzí amol goríbálla toufik de Allah. Ó Allah, Cáfordiyar ze báiyain ókkol mojlisot ai, gunagaror mojlisot házir óiye, ítara bekkúnor Allah mokasede hasanare furon gorí de Allah. Allah, bout báiyain mojlisot asé de, ere biyar imma táibo Allah. Biyar amore cefa gorí de Allah. Alem báiyain ókkol asé, alem báiyain ókkolor haman imma borkot de Allah. Zen háfeza torki gorí de Allah. Ó Allah, Bangladec iyanor mazé Islamore bulu bala gorí de. Arkanor mazé Islamore bulu bala gorí de, Islam dormo ani ani zargói Allah. Ó Allah, Islam dormo ani ani zargói. Ziyanor mazé Arkanot to Bangladecor mazé Islamore baki raikko Allah. Aijja musolman dec buli hoiyó Allah, ontoto eçe sahara loi fari. Ó Allah, Islam dormo zargói de óile sahara uçe loiyum Allah. E dec iyanor mazé Islamore baki raikko Allah. E decor hákimore rahamdil banai de, Arkanor hákimore rahamdil banai de. Ó Allah, añára musolmanor hókor mazé, ó Allah, ettefak ettehad banai de Allah. Ó Allah, e mojlisor mazé tui cór modde dari ola asé Allah. Gura masum báiyain ókkol asé, masum ma báiyain ókkol asé. Ítarattú báiyain añárar gunáre maf gorí de Allah, añárar duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añár bái sáhebe dawot Allah, ei gunagarore Bormattú ani, Arkanottú ani, hosto bisto gorí, bout foicá hosto gorí waz mahfil kaim goijjé Allah. Bosór bosór ekkán ekkán waz mahfil kaim goré de, tor uggwá nekkar bonda. Ibar ducmonore dusto banai de, dustore rabar banai de. Ibar hamanir mazé torki de Allah. Ibar ma baf ma zodi asé de óile añáre lamba gorí de, buzí endilla mare taat goríballa toufik de Allah. Zodi entekal óiye de óile Allah, koborore dur batti di bor gorí de Allah. Ó Allah, ibare more foijjonto fottí bosór ekkán ekkán waz mahfil goríballa toufik diyo Allah. Ó Allah, tottú ar ki maiggum, tor nobi zedún balai maigge balai sual gorir. Tor nobi ettún furai maiggi, furai ettún fana magir Allah. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل: ادعوني أستجب لكم، فدعناك فاستجب منا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه برحمتك يا أرحم الراحمين.